no manu denga ngana on le taiao Abe ole la ua punitia po I poao Esa uma lua fa asusu I la wala au Sa sala le pungala au mata la uao Dio fo I Samoa fai ona taiao Ke amatanga ole asofa apopo ole olanga Ke taiao nai matani ufea ngai maleata Ke tala le leihu aso ai nei Samoana Soti tau pau le sua malie o le vine ula Mapau whaunga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lona malongi E asoko ua hoa ina ile Samoa moni Leitio fo I Samoa fai ona taiao Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana Awa mo malie I maua E asofo na valo ia I mapaupauna E inga ua whaako ia Tuilaepa Tangata soifua ua oli ma Faafetai Dio o I Samoa fai ona taiao Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le nei o aso o ai nei Samoana Leitio fo I Samoa fai ona taiao Le amatanga o le asofa apopo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Tala lelei ua so o ai nei le atu Samoa, le Pasifika, tarusia ua so o le lalolagi. O te whatalofa atu Samoa I lau whaafonga lenei vaenga o le aso se fulu o le masina lona lima o le tausanga ia po le masina o me Iuni afa le tausanga. Le ua tole minute tā le tula e ono, ia manatu le foi ua amatalia ia le tautua ma le au aunanga whaiwhaipea lau si ufonga o le tai au fou. Ia I ona sui te Tasi ma na au whinga ruenga o lo whapea o na tofaina I le aso ma le aso e tautuaina lo Tupa'i Samoa ma ia I le aso sa se ia pa ia le isi aso sa. A o ia vaenga uma.
Ia, ele mwhai on tatu whātaunuina, pe a whaia mea ilo tatu lava silafia, ma le malosi o le tangata. E pi o le mea lava lea e afu ai, o te whātalofa atu ma o wanga i atu i a te oe, te whapai atu ia oe i le pese lea, i oe le na umatu nei o le taiao o Samoa, o le taiao fou, o le taiao o le talalelei, o le taiao na oina i Samoa, o le taiao na fuai taiao o le atunu. Mai o le PCA lea o te naunau lava o te whaatalofa tuai i a te oe Samoa. Ia po se theme song fo i o te papai atuai i le paia, ma le mamalu tau e o tātou atunu i ona tafa, ma ona paia i o ese uma o tātou atunu. E a fua mai lava i maunga te tele se ia paia i a maunga iti o te whaatalofa atu fo i le lau au sina, i o tamā matina mātutua, ia e le ngata fo i lea o le whaafonga mau o le tātou, o le awhaingalu ngata tofi a le atua i so o se whata whaitaulanga. Ia, e mātou te whataro whai ia o masui o le tautua, ma le au nanga si ufonga o le tai afou. Ia, e mātou te whataro whatuai Samoa, lau whaafonga anga po whea lava o le lalolangi nei o lo e mau ai le tautua, ia, si au nanga whaale a ua lau si ufonga o le tai afou. Ia, tau wao lea, so mātou leo whatawaa, mātou te whapai atuai leanga e whaingatā oe Samoa le Taunu'u whaamaringa tā. Ioe, a o sa mātou upu fo'i ma sa mātou tala, a o sa mātou wanga fo'i lunga nei. Ioe, e whae te lava i te a selanga e whaingatā o na whaamaria oe le Taunu'u e. A o sa mātou tautua, ia taua ina tauane ai, ioe, whai tauane ai mū mawea. I wharanga maia le atunu i mea nei o vaenga whaasalungu, ma le longo pui li ia o lo tātou atunu i ona tafa uma. Mātou te whatalofa tuai i ati. O e whaauauna mātou whatalofa. Pe a mai a ia le tātou taulanga si tia o le nei. Aso pe ono whai atu, e le mawhai a o na la aloa le tautua, ma le o nanga rau si whonga o le tai a fō. Ia pe au tātou le pai, i ona vi inga, ma o lona whane te tanga, o ia e to tasi e mafuai, ia o na manuia mea tātou te talanoa iai, tātou te whalongolongo iai, tātou te talanoa iai. Pe au noa o na, ia e whaia fua mea tātou te anga iai melea, tātou a mata i a teia, io e se tātou pese, io e whaleanganga, ia tātou te a mata i se le o ti eisisi, io e a o le mea e te tau ono tātou, ono sai mai, o mai tātou, io e tātou a mata whatasi, tātou te whaiwina fo i le manuia whatasi. Aware te maulu mai lore tātou whale nei o lo e vai me o lo pese tātou lotu, ia ona e toe anga i tulole si umar tātou lotu, tātou whailotu whatasi, vi ingo le atua, ia o na o tapena i fo i le se talo, ia e amatali ere tātou por kalame ai usi mela whafo.
Vi ia lava ma Faafetai la ufio I mea uma ua e whaia. Faafetai leola ma le malosi. Malo pule, Faafetai alofa. Faafetai I lau whasoa I lo mātou wola. I lo mātou wala e le tai au. I lo mātou usu atu whiau mga luenga. O le angai atu o whiau o whanau I a oonga ma le fo'i mai. O mātou I le ta oto ifo. Fia ngai ma malolonga o le ala e le tai au ma le oso mai o le la. O le whailonga o lo walofa, ma lo walofa o ti Vale. A o le nei aso a o tapena le tautua ma le onanga. Le atua o Tele mawhaia se mea e tasi a pe lua. Mātou Tele mawhaia o ni mea o le ola nei. Pe ao mātou nau e whaia I lo mātou iloa ma lo mātou malosi. Wala au le anganga pa ia o lau o fio. Lo fesoa soa ni sili. O lo mātou fesoa soa ni sili. A fio maia. Tau to lua le vai ma le valea o le tangata. Mātou te malolosi o na oe. Mātou te tau tutala. Maamana ia tangata lo mātou leo. O na lo wanganga leo. Whamangalo I mātou uma I le totopa I o ke riso le li I mat whaola. Amene. Ia, manatu Samoa le ua. I le iara tatu amata mea I le amatanga o mea uma. Tatu amata I lo na viinga, tatu amata I a teia, tatalo, pese. Ioe, le aia sisi amatanga o tatu amata sa o ali tamaloa e Manuia o tiute ma tatu whaifa. O mea manino lea. Mai o le mea sili lea o na ioe, moni malona whamaoni. Tau te fiu e a mata I ni o tu ioe. Na o vi inga o tātou me tātou te maua. Ali le tātou a mata mea whapea. A mata I a te ai. A mata I lo tātou matai sili ese. Le ise sili atu. Le ia se isi meo leola nei. Io le ala funa lai o no tātou ioe. A nga I a te ia. O le mea manino. A tātou a mata, ioe, mea uma I a te ia. Ia manuia fo I ala uma, o mea tātou te whai. A tātou te a mata lo I a tātou rawa ia. Ia o na vi inga o tātou mea sa ili e tātou. E I u vale fo I mea tātou te anga iai. Ma lore soifua, ma lore whalau manuia. E iei fo I le tau whinga o le nā, ua e ala whai mai fo I le nei tai a fo. Ia o le nei aso fo. E fo le aso le nei. Fo le taimi, fo le tūrā le o tātou I. Ena no whatu e fōlang o le aso fia nei. O le aso se fōru nei o nafi la soiva I nei ai Amerika. O na nafi o le aso ngafua, o le aso lua nei, o aso lulu nisi vaenga. Pe aso lulu, pe aso tofi, pe aso wharaile, po le ato inga aso. O le mea manino, e ese le aso nei, mai le aso na nafi. Wa alu atu ra le aso na nafi. Wa ngalo atu, ma wa mau atu. Mani o tātou wha le tonu, ioe, I le aso na nafi. Aso fōu, mea fōu, taimi fou o le ola fou. Eoi. Pe o le mea na lei o na iaile ingoa o le nei tautua ma le nei au nanga. Si u fofonga o le tai au fou. Eoi. A o se leo fou I fou lau whaafonga mai. Eoi. O ni upu, o ni tala, o ni fōlinga, po o ani o matu. Eoi. O le wha moe o nei mea. Ia tātou wala mai I le aso fou. Ma mea fou tātou te tapena ai. Se aso fou, ma mea fou, mo I tātou uma. Lea ua watu tātou teimi o fitu minute, e te ai le tu la, e ono. Lea fwela ua amatalia, ia whi au mga ruenga o le nei aso,
ia o sa matutautua masani o ana nafi ia o le saafi al faioa sa autofiaga iai ia ma le suga le lii aʻoaʻo suʻefoina se tusuasua o le aso manatua foʻi e lua tatou polokalame o le aso masanina ua amata le lua peitaʻi ane ia o loo vocation ia le tatou le suga le lii faifeʻau ona o ana appointments i mea o le galuega faatoʻa mafai ona toe agaʻi mai i le aso 20 o le masina lenei o Mei e lana winga tatou toe feloaʻi ia ma le suga le lii faifeʻau ia Reverend mo e gagogo tamasese ia i le aso lua o le aso 20 tia mani wala so on tua toe tasi le vai aso atoa le toe ia na tatou feloaʻi foʻi lea ma le suga le lii faifeʻau faauauina le tatou polokalame masani ia ua taʻua o le taulogologo Amerika pitaʻi ia o le lava e whaauau o tātou tautua, ia e pei ona o tue no fatua i fo i le nei aso, o le aso se fulu o le masina lona 5 o le tausanga. Ia, na tua fo ia o lo mai lo te sau e tautua lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Te whale fifia tele ni pese, ia le teimi o le pese talawhia ngai e luatu, ai o te nau ia whao ngā tatau le tatou teimi. Tatou te talanoa i mea e maua ai le whale a onga moau. O te a onga mai a te oe, e te whaafonga mai, ia atonu e maua ai, le ai fo isau mea o ngā e maua atu i lau tautua ele nei aso. Ia, tatou fo i fuai ele nei aso, ta talo mo le fo i teimi, atonu e te sau, ia e alu mani whaalu manga, a o le nei lava aso, e talanoa atu lava ma le ngā maulalo, wā mea o mwhai on tatou talanoina, ia mawhai o na maua sea o ngā mo i tātou. Pe whapena winga o le tautua ma le au nanga a le si ufonga o le ta. E le ngata, e le o le tui ngatu nanga fole le i o mātou longo pui e li i, lo tau pa ia ma lo tau maru lau whaafafonga i mea lo te tupu i Samoa. Ma tau mwhai wha malama tu la fono, o le whare fono le tātou atunu, ma tau mwhai wha malama le tū malanga i whanua. O le mea sili o na maua runga. Pe i titia whapesi mea whapea e te maua le tātou au nanga. A latu ilesi aso, fiololo, latu ilesi aso, o fiololo, e latu ilesi aso, o tele. Pi whapena le mafufonga, si mea lai titi le aso, si mea lai titi, whaopopo ane. Ia, e whapena langona. Ai le na mato mai e tau atu ia autou mea o lo tupu i Faafetai o le nei atu nuu, mea o lo tupu i Samoa, mea o lo tupu i New Zealand ma Australia. Ia e leo le nā. Ai pei e whai mātou te nau e wha maite me sili o na tāua. I lau whaafongaanga, ia e te whaatonu mai o mātou te whaasoa atu. O iaini me tāua ea o ina ailu so i fua mala uola. Ia, o le nā. Se upua, le ngalo e tia upua siota whaia onga no tā onga tūlanga lua le mātou nu i sawai. Ia e. Toanga me le onga, se saulea songofua, maua si tamai mea. Saulea solua, maua whapopo, Saulea solulu, ua maua se mea whapea. Saulea solulu, ila so tofi, ua whapea. Saulea so whareile, ua whapea. Ai a tia ia onga na ila songofua, tia ia onga le solua. O le la le mea maua tato. E paura le me maua. O le whai unga o le tausanga, whai mailau ngā tongi fo ia vasenga. Lua le wha launga le vasenga e whapea ma le whai unga. Ia ma Faafetai sua o na umai fo ile o le vasenga. E paura na le me maua. No ta tilo atu leo ta whasepa atu i tua le mea lai no fo mai sio ta tamama sio ta tina. Ua mamai lo ta tū muli le vasenga. Taua. Taua mea nei. E o inai i tātou. Whale a onga mea uma. Po lea le tu inga tangata e te lua whiangai. Pe tau aloa, pe le tau aloa. O ani ma tau putalanoa ina. Tu iai talinga. Tu iai le mafofau. Ia ono tātou lolola ia lea. Maua se mea o ngā a tātou. Whamai. O lo tātou iai pea. O lo amai pea tala i Samoa. Ai pe ona fai atu lava le tātou, o le tātou lava tautua ma le tātou porkalame, e le whaate ia, le nei au nanga, ma le nei potu, ma le nei whaata whawha o le ofisa nei, ia po le studio,
o ato inga whenumera e tau mai Samoa. I le te i ai, ia la te i le nā se lau ma le rua se lau ma le toru se lau whenumera, ma le whaitau fia afe o tangata mali liu le nei atu. Tangata afia. Eo ai. Pi whapena, o le aunga o aute o le tautua ma le aunanga. Whaaloto Tele, le tangata Samoa. Aua ni i o matu avatua, ni fe au e Faatuatu Vale ai, lau whaafongaanga, ma lau whaalonga pes, ma lau whaapesa ua Samoa, o se furu wafel fwe numero i latou, ua, ioe, o sa valia le toru se furu wha, se furu tangata mali liu. O le upu a lea tatu te wha, o le ngana matu te wha malo si atuai. Aua tatu te atu Vale, o le soifua ma le ola, e pule ai le atua, e leo se mea oe, leo se mea au. Paua leo mea tatou sapi, ioe, a vele whaapolo ma le whaasangi le ala le tae au, o toi fo le po, Faafetai le atua, uma fe au mga ruenga, a o lo soifua ma le ola, ioe, ta oto i le atua. Pule ai lo tatou matai, i lo soifua, ma le ola. A o mai fo i la po hafa mai, o mai le wala au ia i tatou. A ore te, ioe. Tātou te o ma le mautinoa, tātou te loa fo'i le i unga o le tangata. Mani e i o le mea lea, no tala titi mai ai pi whapea e iei le ola i tu atu o le tuunga mau. There's life beyond the grave. Nio e pe tai ua tātou whiola pea, ma tātou tutupu, ma tātou whiola pea. There's no other life beyond the grave. This is the eternal life. Tātou te le to e whaitaua le eternal life i tua atu o le oti. Lea ua e soifua ma o wola ma tātou wola i lea. I le ola e whaavavau. Teimi le nei. Lona winga e fua le whaiunga o le soifuanga ma le ola. I mea ia tātou te ola pe whapewhea on tātou wola ina le o langa i le teimi le nei. I o ai atu e sui sana mio i lalo le ono futu. O ai atu e whafua se i ana to e fesu ia i mea ua lea ua i lalo fe o mai i lalo le ono futu. Pāti ai ilo i le tino, pāti ane ai i o e mea uma. E le mwhailanto e fesu ia mea i lalo le ioe. Paua leo le taimi, e tā ua le taimi le nei. O ana nafi, ua walu, ioe tātou te manatua ea o ai le taimi nei, ai le au ngā ono tātou o tātou te toe no nofo ai i le tuanai o tae au. Ua nā o se miti, nā ono tātou miti i ai le i o mai. Eoe, hao le tā ua la o le taimi nei, o le taimi le nei, e ta pena i tae au. Ia pe whapena, ioe Samoa le Taunu'u e au ngā mōlo tō se a whapea la e o mai tala le whapena. O lea ua saupe uma o lua se furu ma le lua, o le toe anga i e whaitawina le whenumero tangata ua positive. Tangata fo i ua mai ua positive cases. Ioi, tau ti ngai o te talinga langa e sau e aru lunga te whenumero ioi PC o tangata. Ai le au mai se whenumero o i latou ua mata na fuisia, paulane mea, tātou tilo iai. O i latou ua ngai i na walawina le soifua ma le ola i le tūlanga o le whamai pi o nau tātou iai. O tātou le vaenga la lea, le pi uma ua lua se furu tasi, lua se furu lua. Ia le malotu to Tasi, ia le maliu, o le male o tito a tele o i latou e le i whaia ni tui. Hapena fo ia te tui la manua, ua pai sa puipuia lava, maru puipuia ia le motu sa peitai, lea ua ta ua mai ua o ia le siama e pei fo ila o isolated islands le malo tuto Tasi e pei iai ia manono ma apolima, lea ua ta mai ua o i tai le siama i manono tai, i pei whapena fo le motu sa i manua, ia sa nau lava awane i o i elisi ama peitai. Ia le lava ua ta o mai o silia ma le se fulu lua, su tolu su wha, ia cases ua maua mai i tonu o nai motu la iti o le motu sa i manua. Po le ale o ia i o le wha mai, au wha fonga mai o e le Samoa
Samoa tuto tasi, Samoa, Amerika Samoa, o le aunga o te o le tautua lau si ufonga o le tai afo. Mātu te le avatua se tala e te ono te iai. Pa wā leo le whiau, wha ma whana ia i mātou. Mā lore ono sai, mā lore te talo. E pia ona whai atu. E le mawhai o na ngoto unga ifo Samoa na lua. Samoa i sae, ma Samoa tuto tasi. I le tūlanga o le whaamai lea. Toi titi au o le taimi o e o ai le pik, ia le whaamai, ma toi ngalo mātu le tangata. Io e fiti o le whaataita inga le leia le nāmo o e Samoa. Fiti, na penta tu wa ai alofa iai ma whapea, mana tua e fiti te talo. Mana tua io e. E whapena, ai le whapea mana tua tātou fiti te talo. Ai nā rena nofo fiti o le te talo fiti. E te talo fo i tangata fiti. Ai pei ua masani ia i le fofonga, ma le ngutu o le tangata toifua, mana tuane fiti. E ala matua la ai manino le lei le Tele, ma le Taua, o le maua lunga pea, ma le maua lunga pea, o le toifua ma loloina, ma le economy, ia po le tamau ainga o le malo fiti, o le pine wha maule tatu te loa i Samoa. E le tu la fo ia e le atua lana tangata na whai. Langa le mwhain tatu sau se wha mai a tatu whiola pe le se seo tatu pisi ai. O le wha mai leo sau. Ta ilo i ei pe isi atu nu o le Pasifika, e le i o e wha mai. Ta ilo i ei le lalolangi e tunu kone tineta te Tele. Io e. Pe isi atu nu o sao mai e le i o e le siama lea. Melea. Tu ia mea. Tu ia mea o le tususilima silipau wale mea. Faafetai i le atua, Samoa le atunu ue, faatotoe le toa tele o i tātou, Vaaaoao. Sita mai pasene au Samoa mai lua. Sita mai pasene lava. A o lo faatotoe pea e le atua tangata e toa tele. E le o le tatalo e ale nā. E le o le pese e ale nā le tangata Samoa. E le o le pese e lea le tangata Kerusiana o lea. Le atua faafetai tele. To ala iti te Vaaaoao mai ai. Ai to a tele o lo e faatotoe. Ai pese fia le nā. Taina ne foi avatu au tai au. Pese o to lua mana o whanau, Faafetai ua avatu na alo mātou tama, to toe mātou to tele whaawawina, lona ingoa. Ioe, o ana me whai o lona ola. Le ai se teimi e whapea e wala au maile atua i a umaro to lua mana o whanau uma, to tele. Ioe, e haua wai tai to Tasi, to fure tangata malona taimi. Whapea na uma i a i tātou. Ai pea no vatua le cycle, le cycle fata milo fo ile masani no Talanoa toi. E o tiatu ai whanau mai. E o tiatu ai whanau mai. Ioe. E o tiatu lea ai whanau mai lea. Al me mari. E le to peto la iti feo tini meo le whanau sore. Vaver fai pepe tatou o lalangi. Ioe. Ai tele ngese le avea le atua. E le o le mea e le nata te whape o le atua e whaate tele ngese. Ioe, lona toa sa. E te le vave lona alofa mo i tatu. Le mea o le whanau so o tatu. Whanau atu. Ase o te sesi. Ioe, e sao. E se se. A tatu one le sensa sana nei malo. E whaitau wafe ma afe mea o le pepe fau. Ia, e te le atu le pepe fau e maua. Nai lor tangata oti. E le tau te le pepese la ma vivi. Tātou te le pepese la ma vivi i lea fua whata minisanga mo i tātou. Ea, e sao e pese se nā mea. Tātou te whiu e tau wha matala. Ewa, lea la whai atu. Lo wa inga, my own family, here in America. Lea ua to se 45 grandkids. A whai e o mai le wala au le atua i a te au, po to lua, po se si o lau whanau, po se si o grandkids. Lea ua fia nei tausanga. Lea sa vali le lua sifuru tausanga. E le i o mai le wala au. A le whanau la tamaitia whanau atu, whanau mai,
whanau mai se wala tumu lau elele. Na tango le fika le winga o le tala lea o te talanoa atu. I le alofa whaasafua o le eo fo i lau ainga. A whaina ieini ma liu te tonu o tatou ainga. E tasi lava. Lua tasi. Lua fia tausanga fto atoe o mai. Ai peso so o fo i tausanga e lua ni oti. Pe tasi se tausanga e maliliu. E le ai se taimi e whaapea mai ai. Tasi le tausanga. Ai umai Tuilaepa, umatu sori, umatu lana whanau, umatu le whanau o lana whanau. O le whamaoninga lea o le natura lea te soifua mau tatou olai. O le ala le me whai e tatou. Pese ma Faafetai, ma vivi I le tua. A o le a fo I se taimi o le vala au o le atua ia I tatou. Faafetai, ioe, ua o mai le oti. A o lo whaatotoe pea le toa tele o tatou ainga. Le mea lea le Taunu'u o le upu whaamalosi ma le whaaloto tele lea a le tatou porkalame a le au nanga le si ufafonga o le tai au fou I a te oe ma lau whaafonga. Au le whaapopoleina I tatou I le COVID se furu ma le iwa ma lana mio o lo whai I le lalolangi I le teminei. Lea ua tatou o I le variant, kilo I le variant lona lua, lona tolu, lona wha, lona lima, lona ono, pe se laua variant e au mai, lea Taunu'u e le manu maloina e variants o le wha mai, lea lofa tu noa o le atua ia I tatou. A o mai fo I le oti ma le Vaaaoao, e tatou te pepese fia lava, ioe, leanga o le iunga leo tatou uma. O te pese atu a o sotu ia o oti ai. Te le whanono ai. ASEA. Leanga e le me iu e o uma I ai tato. E whewhera o le a tato. Tato Faafetai ma mata I tū le whamai lea. O le arwhi au o le atua le au mai I tū o le whamai. Ewe. O le a le whi au a le atua lea e au mai I le whamai. Pau le nao le mea. Ai a tato whaitau le whi au o le atua. Ai o mai le Vaaaoao tatou tele I lor tali. Ia alu fia tangata ia. Alu fia. O le wheau le au mai I le taiminei. Usi tai le Taunu'u ma Samoa uma I le lalolangi nei. Tele Samoa le usi tai ia le tui lea. Tele. Ele ioe. A ia e sila fia. O le toa tele o I latou o lo mali liu I le taiminei. Le usi tai ia. Ioe. Le e mumusu e usi tai le tui. A o le tua lalo lava le tatou tautua ma le au nanga. O le aunga lea o le whi au Faatuatua pa ia. O le a. E te lea le mau mea e whaamatala mai lea tala. Whaamatala mai lea tala. O so mai le kenese e soto le vitiko no umera te tono me I o sua whaamasino se ia pa I lava I oe. Ia whaalinga. Tau te fiu e whaamatala. Tau te fiu e whaamatala. E tatou te le alo lofalo. Tatou te le usitai loa. Ia. Le alan me faitau so o tusipa ia. E faitau lo le tusipa ia ma tau loto salamo ma faitau ni mea ai musu ustai. Ai musu era lofa. Ia vai se fai ngofie. Ia. Ia le na. Po le a fo I le tatou fai mai tatou te. Ia le na. E ato e peia o le alofi lima le pu o le soifua ma le ola o tatou. Ewe, loro pete le fu le alofi lima le te sila mai e. Ewe. E soifua ma uola le olanga ni. Au tatou ia le teimi o le whamai. A fai o le nai, ia le teimi o le maliu I to tonu. Ia I fo ina I wō mai masani. Wala au ia le atua le nei vai aso le te nei. Tangata lata ia mai loa le lei. Ewe. E tangi mwhanoa noa, ASEA, e manatu I mafutanga I le ola nei. Ai a tilo lo I le lofo le tua, e Faatuatua eto, tele eto la itia. Ia tatu pe fia la ia lea. Melea, a whai o nana a fia lo a inga I whanonoanga, e watu lava Samoa ia te oe. Le taua, o le vaenga leo la matu tautua mo e. E le mwhai a ono matu o, se i matu usu se pese.
e momoli atu ai o matou alofaaga ia te oe. Aua te alu ese, faafofoga i le pese, e oe. A fai o e whaanoanoa, e oe, ona o le maligi, e oe, e le tausaga atoa o e saga whaanoanoa i lava. Lua aso, fia, e manatua. Tau te oli lo i leli, tusa po le ale pongisā o le oti. E alu atu ale oli lea go through le pongisā lea. E oe, e go through i le pongisā lea, pe a mau i lea, maua tātou i le oli i leli. Whapena, e oe, tātou fia, ma oli i oe, tātou le whaanoanoa i la i la. E tangia ona o le mafutanga i le ola nei. A tātou wa i le mea o le awala tātou te ui umai, ma tuli mata i le mea ta o le eternal life ma le ola e whavavau. Ia mena tātou te fia ai. E oe. Si mea whafonga. E au alo whātu. E mata whaanoanoa mai, pese lea. E mo moli atuai la mātou tau tua i ate o e Samoa. Loto te Tele. Ma liu le whamai, pe maliu po lea lava le mea na maliu ai se tasi o ainga, tamā tina matutua, o le au talavou, tama matene talavou, o le tamā, o le tina, se i o lava i le whanawiti, o ai o lo i ai le whanoanoanga i tono le ainga, whai mali pese lea. A whai e sou le vasa, o le ola nei, e oe, tātou te le feoti ma le sou lea. O le pese lea whapeata i te i aso tala i titi. O le pese whatatau i me oti, au o tamatua ni o tā o ina. Fai mai o le pese Faafetai i le Atua, a o ina sou le vasa, e le aia se isi e malu ai, na o le Atua, na te whaawawina le whai ngā malanga, le pese, a sou le vasa o le ola nei. Lea ua wati ulona whati fia, o lona whati e oe whaaloto tele, e leo se whati fo le pigi e mai ia te oe, le langona whanoanoa. Sa mola tunu ue, aua nei tu mau tātou i le whanoanoa. Amu ia le whanoanoa a wā e whamawhanwhanaina. Isi mena whawhong.
Shop Rakuten's Big Gift Week. Get 15% cash back on fashion trends and backyard wins. Floats. Yo, ia. Whamaru atu i o so whafuose mai ko meso to tonu o le tatu pesenea. Ia o na o winga na o le pese Samoa pi o na whafunga mai tātou te ofo i mea ua whaia e Yesu mo i tātou. Tele me le leina whai e ofo ai tātou. O le ofo i le pese whafta. Luna winga e leo se pese o se oti, e leo se pese o se whanua noa, a o le pese tātou te ofo i mea ua whaia e Yesu mo oe ma. E tele e ofo ni mea u te whaia. O tele e ofo ni mea e te whaia. E le ofo le istanga te me pau ale o le mea ofo i tātou o mea ua whaia e Yesu mo i tātou. Tātou o lo whanua noa te minei, umar whanua noa. So ia whanua noa, a e ofo loa i le mea ua whaia e Yesu mo oe ma tātou. Uma, o lo iai e tātou talafou, e iai e tātou malo le asone nei. E iai le mātou mauti talanoa to tolu atu ma Tamaitai mai New Zealand ma Australia, ia ma tātou malo masani mai Samoa i le a le tele i talanoa i mea ia, o te fia talanoa i le talafou lea Faatuaua o mai ia, ioe. Tau maua i lo uanga i mai le tātou, ioe. Nea la tu ula uta penanga, no uta penai. E lo talanoa i le mea lea ua pi ua, ne whi ua pise, mata upu foi lea pi o le uanga i mafo, iei mafo fongo Samoa, i sui ta i foi e toa tolu, ioe. Lea ua au mai le faa linga, ma le faa tonunga o le ora. Le ua mai le ora a le faa masinonga, le tasi leo pule lona tolu o le malo Samoa po le pila. Pule lona tolu, le faa masinonga, e ave i le fonga fetalai o le maota, ma le panemene, faa tauto, ia nai mafine i e toa tolu, tau te ola iai. I Tele, o te fie, walan tu umena uta pena iai au tala. Langa na Talanoa na fasa atuai li tātou tautua ma le au onanga. Tolu wha masina taruai. I le vaitaini wha atoa me vela o wha masinonga ina ua umar whainga palota ma tau mawhai ai loa ia le wha masinonga. E au maise tali ia wha nofo file muai le Taunu'u o Samoa. O le fasili. Se matawhai oi le ala whamasinonga Samoa, le whawhile mu o Samoa. Sa. Le se matawhai oi oe, e le se matawhai oi au, e le se matawhai oi e oi pilas i e tolu o le malo, e le o se lato matawhai oi le whawhile mu o Samoa. Ioe, e moni. Mea patino le nā a le atua, wa leva na whawhile mu e le atua Samoa. Leva. A o le mea e mo o mia, o le sava vali i lunga o le tulafono e file mu moni le nao Samoa. Aioi. No fia la le mena la tatuanga iai. Ia pe a uma le vaenga lea. Si tatu whanalongo i tala ia mai leanga o le teimile nei o le tatu pokala me foi lea o le whalingo le tatu pokala me le teimile nei o le tatu pokala me o le taulongolongo Amerika. Le fia ngai o tatu talafou la lea na tapena ina na Tamaitai o Marchetta fatilua. Ia mai le tu i matu o le nei State o California ai le o nausi mai e lo fafo. E whatalo whātu fo i le tātou polokalame o le taulongolongo a Amerika i le paia o Samoa o lo umwhai o na whaafonga mai. O tātou tala nei mai vai whanua po o le vai whangaloa nei. Ua mwhai o na awina atu i le nei Afiafi, usi mai a lau whaafonga. Ua mae a fo i le pisi o au lotu, whala putuputonga, ma a inga Tasi i tutono o le tātou vai whanua, po le whangaloa nei i le aso sā ua mawai atu nei, ai mai se atunu uma o le lalolangi. Ona o le whaamana tuina o le aso tā ua e whaasino i tina Samoa, ma tina o le lalolangi.
O nisi o au lotu na whaatino lava e tina le sauni ngā lotu, ma lātou wha e vangalia, pese masiva. O nisi au lotu na whaatino e alo ma whanau. A o nisi foi au lotu na whaatino lava e tamā. O se mita tele i o tātou tangata Samoa. Ona o le whaataua ma Manuia le leo po o le tautua a tina i tutonu o ainga, whalapo te pitonga, ma loma e kālesia. Tele whaalupenga o tina na whaalongo ina i le aso. O tina o le pae ma le auli. E aule ina i lawa tina. O le tina le leie sililo na tawi penina. Ma isi lava mau whaalupenga na whaalangi le tele o e kālesia. E manatua ai foi, ma le alofana i tina ua whai ilangi le fōlaunga. Sa lātou wa sālenga su o le tai au. E le matenga luenga le leia tina na whai e tutonu o se ainga, ma e kālesia. Faafetai i whanau, tamā ma ainga, mō le whaatau waina o tina i lea aso tāua. Ia, to e Manuia atu le aso o tina. O le tamapoto e fia ai le tamā. A o le tama valea e whaanoa no ai le tina. O langona ia e o i mātua pe a whai o Taunu'u le whaamoe na nofo ta talo ma tāpua ia i aso Tasi. A o whiangai whanau ma le tūlanga o le Aoina i tutonu o Failautusi. Lea ua tini le whaamoe o se Tasi o alo o le sunga le whaife au ia moe ngā ngongo tamasese ma le whalitua ia lawina. Ina ua whaau mai le ali o Isaako Junior Tamasese mai le Midland University i le Steta Nebraska. Mai lona whaailonga o le BA po le Business Administration. Faafetai Isaako Junior Tamasese ua malanga sio papa le tamba pensione malolo Isaako po T Senior ma le loto fia ua i o Manuia lo whaamoe. Ma lo le tawivi, ma lo le onusai, ma lo le finafinau, ua ma naia tele lau mea alofa i si o tina, i le aso tina. O le aso wharaile me 5, ma le aso Taunu'u me 6. Na malanga tuai nisi o whanau Pasifika o onga, mai le walu tausanga e o atu sfufitu tausanga. Whapea mau lato mātua, mai Whainganu'u o Richmond, California. E mafuta atu i se Tasi o Polo Kalame ua whaingoa ina o le Yes po le Youth Enrichment Strategies i Loma Ma i California. O le whamoemoe ma walunga ina ia o ina nei whanau e sa ili i la au, manu fitulofi, manu felelei. Ma so se mea whaale nātura o loo lai i le sio manga pei o na o ina ai i a onga. Ia whaamasani ma nisi tamaiti o isi atunu. Na whaalia e nisi o mātua ma tamaiti na malanga ai le fia i le mafutanga na awa iai. Ua tele mea fo ua lātou maua mai iai. Ai meise o mafutanga ma nisi o mātua ma whanau o isi atunu. Ua whaelo mai e toi fia malanga fo i lea tausanga pe au li atu le ola ma le malosi i le alofa o le atua. O lo tatala le awanoa i alo ma whanau Pasifika o lo alala ma ne nofo i Richmond mo lea Polo Kalame tāua. Na whaatumulia le malu o le e whakasa i San Diego i le paia ma le mamalu o le Taunu'u na awa yatu i le aso Taunu'u a perila tolu se fulu i le tuu whaatasia lea o le susunga i a perofeta o le mileniuma lua afe tausanga e se Roma. Ma le Tamaitai o Maxine ta whaifā ma Eva e ala lea i le whaaipoiponga. O mātua o le ali i whaaipoipo o Thomas Mikaio e liu e se Roma ma langi tuaiva perifota e se Roma mai Daly City, California. O mātua o le Tamaitai whaaipoipo o Christopher
taeao mai sawa po taeao mai sawa fatilua. Mafia pizzo Kathleen, ta fao po ta fao, ma Eva Futialo, mai San Diego, California. O le susunga i le whaafengainga, ia whaafowina Solomona, na ia whaapa ia ina le urungali fou, mai le e whakasa San Diego. Mō le mawina, le matango fie o sauniuninga uma, na alo atu ia le paia o ainga i lua. A mata mai lava i le sauninga i le malu, ai taualunga i le taumawhatanga tele, ai meise o whaaloa longa, a le tātou watunu i tūlanga masani. Ia Manuia tele le lua ainga, Perofeta ma Maxine, ma ia fua tele le niu, whaavai le lua ainga i le atua, e Manuia ai mea oma. O mātua o le alii whaipoipo, o lo lotu i le ekalesia whapotuputonga Kirishano Amerika Samoa i Daly City, le sunga ia Eliu Thomas Esaroma o le Faafetai, malona falitua ia langi tuaiva Esaroma. Ia, o tātou talana o mawhai o na awina atu i le nei Afiafi, ia Manuia tele lau whaasausaunga Samoa, soifua o la autou au auna, Marchetta fatilua. Ia, sa mona o whaafonga mai o peo na whai atu o le aso o le taimini o le tatu porkalame o le taulongolongo Amerika ia tapene. Le lau tatu wharongo atu o le sunga lili i whaife au ia moe ngā ngongo tamasese o le host na ngā o le tatu porkalame lea. Le lau tatu wharongo atu o si ona alo lea na whauina i lana Bachelor of Arts, lana i le universite mai Nebraska, ia se tasi foi o State o nei Taunu'u Amerika, ia a tasi le nā vaenga ua le mwhaiai o na whaawawina le tātou porkalame, ia o na le vaitauni nei o whaunga, i le Taunu'u nei o Amerika, ia o whaunga o whanau e whau mea i lalo i le kindergarten, ia whaasolo atu i lunga i le elementary, whaasolo atu ia pi o e se foi le system o ngare nei atu pi o tātou whato a tau wanga i le upu lea o le whaunga ina ua e whau mai le universite. O le atu nuu nei, e o ai lo waru e se male whale ftoa e sau kiaru i le Head Start. E tau le mena o lo whau mai le whale, whau mai e se mai o matua e te sau ue whau mai lea o ngā luta mamalutina, sau e te alu le Head Start. Uma le Head Start alangi i le kindi, po le kindergarten, uma le kindergarten, whau uma le kindergarten, e alu le elementary, uma le elementary, whau uma le elementary, e alu i le middle school, uma le middle school, wha solo i le high school, i pe whapena, o le upu a le whaunga, o le whaunga. E tahua, le system fo i le nei Taunu'u, e le whato a tuli se ia whau mai o i se universite masau PA, masau PhD, e whataua e le Taunu'u le nei lea o ngai a fua mai tutono le loto i whale, whaasolo atu i nei vasenga a mata, e whapena le tāua le whatauaina e le nei Taunu'u, ia o meo whanau whia ngai ma o onga. Tara fia, ne la ua whauai ma le atali'i, ia ma le alo o le sunga le host le tatu o nanga lea ua taua o le taulongolongo Amerika, ia pauao lea ia ele i loa le tatu o nanga nei o le whau nei le alo o le sunga le whawhengainga. Ia tasi la le whai mea ofo, sunga le whawhengainga, ia sa taupea o na whailo mai, se ia e lea whaina, ia si e o mai lau sunga i le whawhengainga, ia taum whai atu, ua te taum whai e whaofo mātou lo le tau maia io nei vaenga whapena, io e mani whaaloalo. Nisi o whengai o tau le Taunu'u nei Amerika o whengai o tau walo ma whaunga, e le mawhai e le whamai o na ASEA ai, le nau o mātua ma ainga, whengai ma latu whanau ma latu, mo latu walo ma whanau whengai ni o ngā whale aonga. Le ua iei le tui ngā me fu le ua le ngata e tau o le drive-by shooting, masani ele, le upi ufa o ngā se me o se drive-by
Whaunga, pe u fast ngale latua, ona o whamai, pe u tele swinga nei mea ona ne ngongor ni whamai, ai le tau fi ai por kalamia a onga, o le lava u whanga solo, au iai ni walo o lo whiangai ma whaunga, ia, vi ia le atua. O lo whapena fo'i, o na iai e tatu telefo mai Samoa se teimi, ia pe a watu whaatasi le teimi o tatu whasalong whapisnisi, ia e pi o na o le teimi le nei o le tautua lea a le Taunu'u Samoa, lea la ua anga i tuai tatu telefo mai le up north, ia po runga i San Francisco, po le Bay Area, pe o inale sa wai e tatu tala ia, mo lo si la fia Samoa. Ia, se i o tatu talanoa la titia i le mea leo pe u whaate i ai. Ia, leo au mai le tala. La fo mai fo i le tatu sui mai Samoa. Se fulu ma le valu pages. Po lau tusi o le whai unga. Li ia au whai tau inatu nei. Rono winga e o maritemi o tatu malo o tau whai tau watu i tu lau tele ia. Se fulu ma le valu. Se teimi ia o tatu talanoa le iai. Pe o fōringana. Articles, fa lima, fa ono, fa fitu, lima lua, ono tasi. Of the Constitution of the Independent State of Samoa. Mea ia pina peisanga iai, yo en tauma 5, le whamasinonga, e whamatala, Rule 192, yo e whaasoro i le 198, 1980, Rules 1980, pa nā mau mea uma, tauma whai le pepa ia ma te whaasanga ai, e whaamatala le mea lea ua tūlai mai i le atunu. O le whamasinonga ia, o le whamasinonga. O le tuare kapeneta, ma i la tolu, pillars i tolu, o la tau e pūlea tātou atatu. A iei le me maalia lai o na fitanor tātou tautua i le vaenga tonu lea. Mana tua fōri se furu pasene o le ono, lea na vesia ia, i tonua. Ioe, o le manatu fai mai ea, se i whaafile mu le Taunu'u o Samoa. I tau whai e whai se whai unga e whaafile tausi e file mu. Ioe, na le ma whai ai una langa la ngā, ioe, le leo o le Faatuatua i le Atua Samoa. Ina ua maua mai le tala, ma le tali le whamasinonga. Lea ua vevesi ai le lalolangi, ioe, ma tamiti a onga, i le se furu pasene a Samoa. A o le manatu na iei le temina. Ina ua whatoa umar, na ua vatu le whamasinonga, e toi momoli le si vaenga, whai mai le si vaenga, e le whaamaliaina i lātou, i le 5% te taunsa i li tonu, po o fea le meta o toeri se 4%, o le 5 se 4 ma le tasi, sui o le pale mene o le Taunu'u o Samoa. Alu atu ai lo ina su e le se 4% o le 5 suma tasi a saude tali e ono. Saude tali e ono le tali a sau tua ma fofonga. Se i whaamalie fina ngalo le Taunu'u. Se i tau whapaleni ma fofonga o le Taunu'u. La le mea le te sila fia sa mo le tau whapaleni le tau whai le whamasinonga. Le i o ngongo runga se leo le fast. Ngofo i foi lalo malea. Male matua whaanoa noa. Aisea. Se o ai professor le matematika. Le lo whamatala po fen meo so mai le ono. Le 5 fumatasi. Aina i o e ina lava. I lunga o le mafofonga. Whaatupu le file mu i le Taunu'u. Tātou te whaatupu ina se file mu. O ai e whaatupu le file mu. Po lea, malea. Wa e vaila iei. Le lava e o maritemini, o tupu le file mu le mena le ono pasene. Le mfantu. Ma e o mai le unga tupulanga, ma le unga tupulanga. O fea la to le file mu e whaatoa le file mu le mena. Eoe. Tātou te fiu e whaamatala le se 4% o le 5 matasi. Wala no toi fo i le mele. Langa o i tōnua lea na tupu mai ai le mele. Lea fo i la o toi tupu le mele.
leo no melena u avatuai me yo article sia ma rules sia to rule 192 rule 18988 yo articles 444 45 46 47 52 66 yo se mau foi numera yo se mau foi numera tau ma fai de fam sinonga fa matala ilo la tou poto o oina fea ngai me a ola ina sasi fam sinonga tasi ara tatu tala tu ulanga o le latou lea yo matawhaioi o le whamasinonga. I olo ale fua, na olo ale fua, ale malo o lo tūla i mai tewi nei. Le aise leo na langona. Le aise leo na langona e ui lava. Ina i loa e le malo matangata uma lalangi. E le ono se pasene o se 5 fumatasi. Va aila le ua tūla i mai nei le mele. Le ala la va aisamu. A to e fa pa leni fo I matau fai fa tupu file mu ile tunu. Ele se sela fi na o lo ia le fon fetalai. Io le ana fai mai fai atu fai mai le fon fetalai. Ta ofi se ia uma fa masinonga e tusa ma le tali e fa masinonga taluai. Ta ofi me uma le fa tautoina o le to rua le po le to tasi le. Se ia mahe a uma fa masinonga. Fa masinonga vai la le usa orta. Fa masinonga mun muli le na fa tali iai. Lea ua maritali. Lea ua maritali. Whaamisinonga munimuri uma. Full stop, no more. O lean me la fai, ai sa ure tali. Ua le to o lua, ua le to o tasi, to a tolu, ua le to a ono tina, to a fitu tina, le to a 5 sumatasi sui o le palemene, to a 5 se fulu malefa. 5 se fulu malefa sui o le palemene o le malo Samoa tuto tasi. Oso maya i le 5 se fulu maletasi, yoe. Se mea matautia. Oni mea matautia mea ale tatou atunu. Ai fo ia koe kalie ko e lau. Ai fo ia koe kalie i fo ia kama ia kungu. Ai fo ia koe kalie ia niwe. Kalie e konga kama ia kungu kukua oi. Only in Samunda. Po le atu inga whamatalai. Ewe. Po le a fo ile to inga whale a onga na e a onga. I pētele i alu fo i ile a onga. O le mea le utatou tilo iai. Se i whapaleni mea i. Se i whamalie. Ewe. Se i whamalie ma whatupu file mu ile atunu. Ewe. La le mea. Ua toe au toso mai ei manor a ua manatu roe. Ewe. Ave. Ua manatu roe whaongata ta ia to lua. Lan mela toi toso toi fu manora fa malia toi le vainga. Fai le mea I loe au le fa malia fa pesi mea tato. O le ala mele o ye tato. Mai sole. Fa tauto umat fa fine to to. E o manga kua le lau falinga faia la kapia le mako ngu sa ia so ia. O le lau falia la tu ia pia. E la tu e tau mafai ona tō tingi e tau I tuli, full uniform, lau whari. Latu e tau whamatala atu ro nā tamai maro na poto ni me tau ro whari. E tau te lo o tau. Ta longo ta tai matu. Lau le ta ua nu. I te ua. Pai tau mai au nu o ta tanta alu. Le, la a uma le taimi. O lai e tutusa ai yoe. Tai te mino ala 5 ai o le skoa. Ewe. 5 le si au. Alu le ta'alonga. Ai sala lo ma le si au. Sala tonu ai lu mo le pou. Sala ai lu mo le pou. Wit! Kusia le 5 langa mai lo makua au mai mo mai la fasil la fali vala au mai makua fasil la fali. Ke loa. Fa longo atua le lau fali fai. Wait, fai mai fasil la fali. Koe wit! Uma sala, kiki le sala au kou, ka koe kiki le sala lesi. Vai e.
Tau mawhai e whaasikoe le mea. Tau mawhai e whaapaleni le mea. Tau mawhai e malie uma i tu au ina ia. Ia awani i whasia lofari. A lofari e laku ia pia. Laku kama si sefu i kama e ruaku whapeo a mea lofari ma ia pia. E atoa i e tu la fono o talonga. E atoa i ai. Ka māloe au le lei. Mauarulunga ko kinge kau kuli o le shot taki in Marchetta. Na lau whari ai. Nana au le whaaili, whai mai, vai atu, o me masei mea. Wala au mai matua, mai fasi lofari. Nana, wik! Nga whala, fasi lofari koe, wik! Umanga sala, umang kikir ko sala, ka ko rumar pau koe kikir sala. Ke ia ua sala fofo se, manisi vai. Si kau whapalengi le mea. Si tau whapalengi le mea. Faafetai, ile Faafetai le whamasinonga. Ile lātou whaiunga. Se taimi, ia ona whaauau leo le tātou Talanoa, na le ua mai runga tātou malo ia. O tāwho i taimi, e mai tātou malo ia. Talo ai. Malo le whalau Manuia, te tau mai nei o le tau Talanoa atu le tātou palemene le o lua suma le whāsui o le tātou palemene. Le la tau Talanoa, ia la whaina i si teimi, ia e toe whaawawai ia le tātou vaenga lea. Ia mō le silfia whaftai tele, le whuila ua whataritari atu, ia le tātou sui mai Australia. Ia o lea na ave ia le link, ia atonu o plase teimi o mai ai. Ia e whatalo whatu, Tupa'i, ma lor whalau Manuia, ma lor soi fua Manuia, ia te ore Tamaitai. Ia, o whapefe mai le nā vaenga o lalangi oro e mafuta mai ai. Faafetai Tuilaepa mo le avanoa ia maloma faatalo fatu le mamalo o la mau mai le au nanga le siufonga tai o fou le nege o uli ia o le tau ia matou New Zealand ua faisina maruru ia paole me vi ia le tua ilo na alofa mlonga nei ia o papena mau e tātou le malosi ia fo na tātou toi sila fa ilunga o peaole e le siufonga tai o fou malua. Ia, o a mai o tau New Zealand i tātou Tamaitai o tonu o palemene le o tapena iai e whatauto, lea se whatia ngalu na ia auto. Tulau whafonga anga Samoa Tuilaepa o te mapo kalami ona sami lole singa shota le whisky Faafetai vi ele tuawa Manuia ina le tina ya tomata nora le ota. Ia whape foi ia nisi le tina to lua wala to wa Manuia ina le ia le fiunga ali i male manu alofa ia whapea ngase ali i whiangiai ia a tonu se taini tātou maua se tala se au te lenga mai Samoa pea o ina whaatau tō ia nei sui fōu palmeni. Malo Faafetai. Ia. O mai tau ia au kilani New Zealand. E se sulu mana ia le la ai ini le sawo le sabili maluru. Ia wa fo le wo tonu ma taimi tau maluru. Ia o te lo o toro o mana ia le tau sama na o tau wanga ia tuli tau mafanfana. Ia o le ua ele longa lava o le ia mo ia o le ngai matu tau mafanfana. Ia te me o so mai marulu ia pe folinga whapena. Na whapefe mai workshop na taua na whaile la i Wellington e Maporirua o Saulea. O se fianga tele ia te lo nei tangata. E momoli atuaile whaamalo mal Faafetai i le mamalu o le Taunu'u sa whaapea o na autowa aifo i le po le Soraile i Wellington ma na ia le crowd ma na ia fie wa interest malato Failautusi membership ia a o pole
lastonai. Ia e whate ia e fo ileanganga i le to a tele o le mamalo le Taunu'u. Sa whatasi atu ai. E ui ina tele tua ngia o tangata ona o le sauniuninga mo le aso sao tina. Sa whanua lava le tele o tina manisi tama le Taunu'u atu mafuta atu le workshop sa whaiporua. It's amazing o te whaatai mo mole Tuilaepa whaatai i le mamalo le Taunu'u o mai se tamari ima tina matutua sa awai mai porua ma lo fa atu whaatai ma fa malo ia utou. Ia. Nata ngai sa o ia ta i le nasi tūranga o iai le ASEA i tono ni pile temne. Ua whaato a tele ina o le tūlanga ngā le wati tilo iai i le tele o orders a o kamai o e members ia mai e fo i e non-members ua whaato tele ina ia atonu o le tūlanga le vi iai fo i le ma vi ile swafol tamai whaatai le taulongolongo a le siufonga tahe o fou o lea ua mawhai e o na aso atu i e mamai ua tatonu ina i le to a tele o lātou e whai o lātou e wala au mar telefoni a o e wailolo to atusi ua whai mai i le whale ia o le tau le leia lea o le vai ua mawhai o na whaaso atu i o tātou tamama tina ia e mai se fo i le tupulanga talavou nisi o lātou lo o maua nisi o mai o tino. Ia o leu whaapu ua wa ai ai lai i le to a tele o tangata ua mana o mia le vai. Tupa'i, tau mua i le vaenga leo le science. O te fia whaamatala le mea leo le science behind the ASEA. O le tele o supplements po vitamins ingi. Ele iai se tūranga whapea. Ele iai se a pei o le vai le ASEA itself. Pe iai lona le mele tau o le suenga whaasai e nisi e amta mai se vanga i nai li tai tuwha mon mole. Ia mana ia le Tuilaepa pe o le au te lenga le nai ua whaafai i nisi tangata ona e whaalau i lo atu le vai. Ai ua lato i loa, it's about cellular health. O mu sele ua whaaleanga ina, o mu sele ua pepe le tino. Ia e mwhaina whaaso atu i o tata ini awala whaafai ngofie a. Le ala tele leo mai o tato maua nei vai taini. Ona ua tele le cells o sele o tato tino ua whaaleanga ina. E le o mawhaina toi whaaleleia. Ai pe o le ASEA la le ua mawhaina toi empower inga. Ia o te whainga, whateta inga whainga o fia whapea mai le stangata. O le ASEA le redox signaling molecule lea, ua mawhaina toi empower. Ua mawhaina toi empower inga ia musele pepe o tino. Cellular communications, cellular phone, telefonia e iai se pi tanga e mawhaina mai iai se ata le mawhauwhau e mawai le fiso o ta inga lea. Bei o lea tau te tiro, fia, i telefoni lea, lea tau te tiro o cell phones, cellular phones, ma le cellular communication, le fui tau te whangaina le cellular communications, i mea i o cells i o tātou. Te whaina e wha, nau tele le vanga lea. Pe e se whateta inga sa mai se tasio sa nisi lo i te tono o le ASEA le whape mai ia o telefoni nei whea vea e wha ngā ina e tātou. A le power le cell phone e le mawhaina inga o oe ma le stangata e pei fo i lao tātou cells i te tono o tonga. A le mawhaile le redox signaling le o wha ngā ina e le ASEA. E le mawhaina whiso o ta i atu ia le vaile nei i tātou sel ia wa pepe ina ia mawhaina toi whaola mwha O lona winga o le vai i tu tonu o le tātou tino e mwhai o na whiso o tai. E iei le whiso o tai inga po se me whai. Signal. A pe e signal aku ia le live cell a ngā i le dead cell
ia kai pe o le positive, le battery from positive to negative, pe touch loa e tau isi me whapena le science le Talanoa. On le nā Tuilaepa, o le vaenga tonu ale nā, ona o le whapea mai ia sainisi, o le redox signaling molecules le tau te whaangaina nei, e leo se pafou I te tonu o tātou tutino. It's not native o already in te tonu o tātou tino, pa ona ua whaititia ia cells le lei. O lea la watu nei la le redox signaling molecule lea, o lea la signal I cells pe te ia, le watu e whaola o lai la tau. Tu sa o le ua mawhai ele vai lea o tātou tau mawhai nei vai taimi, ua mawhai na toi la langa I lunga ia cells pe te. O le whapea mai nisi sounds funny le sound ka ore iai. Pe le o manino le o a mele internet ka ue na Tupa'i whamule mole. I can see the internet is really good. Ia, okay. Ia, au tā taritalia ia le tamaitai o lusi mai au sitalia. Sorry. Ia. O le ala le tūlanga o lo iai le taimi le nei Tupa'i I le wheau le te avea I le au winu vai lea. E te tau o lea se me o whaatasi ma le vai le taimi e tau mawhai. Ia, o le whautuanga le ave sa o lava I o tātou tangata e wala au mai. A whai o lo e ngase po le a lava le ngase e iai. Ua ne tu ua tau whala au mawai prescribe mai le fō mai. E inu pēr tau e inu fo I lau ASEA. Wa e tau te iloa le senga I le fia maa sina po tau sanga o e inuina o whala au. E le iai se whaasiringa malosi. To e inu lo me ASEA e loa e la tau le senga ina. E le whapela wa inu le ASEA. Ona e tawa vai lola ia o au mediation le ma fo mai. Se tu le atu Tupa'i se whamali atu. Langa leo I sa insinia temi nei nei tōna tātou poto. A ole Ioi. Ia. Amali atu. Ua whaafonga mai o le ele o le atu le sauna I. Ia. Tātou o ia whapea at pauare mea ia langona mai Tupa'i Whaasastasi atua lau whaafonga mai ia te au. Ia malulu atu. Ilo ia tātou insinia I tono tātou potu le teminei. Tupa'i iai na ulafoa le vai I Samoa. Ilo ainga I Samoa. E lua pusa no ave iai. Io e li whaatau ai Samoa no ave iai inu ai. Tolu whaaso atu e telefoni mai an matu ainga mai Samoa. Uso malie. Wo le inua le vai wa ki ngā ukingo mangeso vai maneso lima O le mea la o tupu ia te au no whatulo le iai. Vai. Se inu pea so le kangofia le mea. Inu pea. O le e whakari o ki ngei la me kango ingu ngalanginga la whaku le me le kangofia le la fofuaku. Awana nei la uke le isau. Ai kangi lo le uso mwhai mai lunga. So le uso Faafetai Tele Ewe. Ua mawhai na whai te au, ua mawhai o ke le swing on na. Nā sau tala e tata pule inu atu role vai whalongo atu a mangeso mai vai, mangeso mai lima, mangeso mai ia fōringa.
tinga mai le me o le tino fai mai lo una e le ngale vai ati se fa se tala le vanga le Faafetai Tuilaepa Samoa lau Faafetai. A whai o e tau mawhaina le ASEA. Aua e te whaalongolongo tingā. O le Tasi lua i le tolu aso wa iaisa reaction. O le whaape manisi. Wa iai le au ngā o le vai ia te oi. O lea lai whaape mai ai. Ia e to anga e inu le vai a uli. O inana te amaia I fafo le toxic wa fia tau sanga o nofo to tonu ia te oi. Lea aua le popole, aua le panic. Whai wa iai se tūlanga whape na wa any reaction o le maneso, pe ti ngā maiso o ngā pona iwi, iana e loa lea o le nā wa lue le ASEA te oi. To angalo e inu le vai a uli ina ia mwhai na flush mai le tele le toxins inside. yeah Manuia si vaenga na Tupa'i. Mo le whafonga mai le tatu. Peo no whai atu le tala I le matua inga na ave iai le vai Samoa. Peo te tau le fia. Peo sa pia sole. Sole me epe matananana tangata pea. Se whaalongo tua. Le mea se ilonga latu tangata tutui se melo ta tino. Tua te loe lea. O le mea o ti ngā so onga o tino. Ona fai mai lola ia le au ngā le vai ati e patu inu pea. Moi ini o mata polo patato I tonu le mea. Na ilon. Ia peo le winga le na a Tupa'i a whafonga mai le tatou atunu. Peo le winga le na o le sifoi taimi. Pei whape na winga o tatou pi tau matanana tatou pea. So far, e le whape o sauseli poti whapitoa se fo mai o oti se si I le vai. Se I whamtana mele na vahenga lolangi o lo tano mai. Moni sau mana Tuilaepa. E le I whaapea lava wa iai se si ua whaapai ua maliu po ua whaata o tolie whale mai ona ua leanga I poani tūtino I le vai. Na o le li poki ua iai improvement. O te fia whaasoa atu I le workshop le sa whai na whaate ia o mātou e o wale ono sfulu to Tele malo le tunu sa iai. Ina ua umatu fesilio nisi o tangata. Asi I mele a ao se tasio o tuangane ripito a itua ia na tu I ele vanoa. Papea se fesili a o le whaasoa masia tuane. I le mamalo le atunu'u. Ia awane I whaapea alu masarasalo. O ia na diagnose te tu lo whafonga anga Samoa e pūlo na fatu. E mama le valve lo na fatu. Sa haila Vale tuangane le nei fatu tu sanga o lo na fatu. Whaapea ai lole o le whaatali tali lo na tautonga. Ai na ua whaalongo le ta interview mua le vai. Le na wala au mai lole o lo na whale tua. Join na mai inu le vai. O lana tala ua lua masina o ngai inuina le vai. E alua malanga whangu vai le ngaluenga. Ai whai mai e na te inuina po le inuina o whanguingu. Ai ua te I leo so lusikulu walu o apelila. O le ua o ai loe va ai le specialist o le fatu o le a whai fuafuanga o le taimi o lonta o tonga. Ai whai mai wato I titi a tole tolu I tu la o nofo le whalmai Tele I Wellingtoni. A le upu whai mai na le awhai tu la lava. Ai e mo e whatu ao I fofo mai whai ifo. Ua on hold lo na ta o tonga. Sa iele popo le ngai ona o le fatu o le me to tino le o la il tangata soifua. A le ua whai mai on hold. Wa iela na popo le ngane te ua osto lo na fatu. Tup se me ia. Ai a whai o le fatu e tanta oto. Wa ta tauna whai son ta o tonga. E whatu a whapea ma le fōma ia te ia. Ua on hold, ona wa te lele improved I lau fatu. Lela sa whaasoa mai ia, e le aimani ana whala au o inu, e na o langa ASEA le inu. Ai e nea te tau mawhai, ia ona inu inga le whangu e tasi le aso e tasi. Pela si o whao popo atu lea, e le aimani si wa iaini
so I fua mai mau I lunga o le vai le ASEA. Na o le toa tele o le ua whaatupula ia le lei ma improve o lato mai o mawai. Talo na lato inuina le ASEA. Le vai le inu. Le vai le sua vai le inu. O le sua vai le na e avatu le meo le a foi le empty spray. O na utu le o le vai lea. Le ale mamao le spray mai o Fofoga. E moi ini foi o Fofoga mafana pe pupula open ia pupula pea ia Fofoga mafana le vai. I le spray lea. Le ai o le spray lea e pula lava o Fofoga. O pula lava pei o le reach o lo ao. E spray sa o I o Fofoga e pupula o Fofoga emo o mata wa nga wa dai luta I le vai te tonu o Fofoga. Ia. Ele ono afiai a mata ia mata o tātou pe a whana le vai lea. La se tala fo mai o le ai se me o le to atele le mamalo le Taunu'u fape foi sa nisi le ASEA o lo fape mai e ma faina spray ai I o Fofoga. Ia o lesi tu langa le ua mai nisi fo faso ale ti. E ese tina na faso mai o ia sa ti ngale talinga o lo nalo. Ia alana tala o tātou sa mua fape tu le fangu'u I le talinga o tamaititi ia le sanga fanu'u. Ai ona mana tua lo le ASEA. Ia. Ne fa maletina. Ngatango lo le faatulu le ASEA le talinga o lantama. Wa moe ale le tentiti matako fofo le jau. Ai ina ua langa siana tama abe fa amoe lona moenga. Ai tafe mai e loa wa tafe mai le swavai. Ai fa mai sama uma le swavai. Ai o le le sai tonu talinga. Le o sau fofo. Ai fa atu te fa mai mam. Wa te ati ngā lo talinga. So that's another a good value point o le vai o le ASEA. Faafetai le tūlanga o mea foi e po le lavea o le lima, e lavea le vai, po le mea o le po'u, po le maisua, e ono spray le vai lea. O le tama le leina o le spray le vai, e nate ave e sea umanisi yama o lo o iai, e nate wha le leia le new fresh wound po le lavea leia i ati oe. Ia, mana ia la. Mana ia, le Fofoga matatu o lono winga. E tā ua e au ngā lawara le ASEA e le ngata I le inu. A le foi la e mawhai o na, tā ngai mai le tau. Si ua tale I loa soli. Ta te whiu whatu tan so le tau, fe mai o le tau la o le kulimi a o le lotion. Ia whawhi kako o e lo whapena. Ia e tasi a ese kofuar ka kamaranga whaingoa. Ai tasi ale mea, ele ese le lotion, ese le tau, ese le ese koe whamanino mani vaenga na Tupa'i. Ia o whapena o le to a tele o whamai o le paste, mai o le kulimi, a o wha ingoa mai foi le ASEA ia. O le jau onga e ese ingredients o lo wha o ngā. Le nga wha o ngā le jau lato. Ia te le o ngā o le jau. Te le o maso tinga o le tino, o papala, o mangeso, onga o pona iwi e tinga o le tino. Ia o lava I mo te tinga ni fo. E kako lau ipu ASEA le to ai wa fa o ngale tau le mili ai tu o le ni fa mai te ale ai ma se tinga pe fo e fa vai ia tanga ila le tele le au ngā o le tau lesi meta ua lava le wa mai tau le to tele o le malo le Taunu'u o le tele na lako oka ina jaus mo ila to was stroke Yei nisi u whaasoa mai, ese le au ngā le jau ie wa maua le stroke. E fō ai o lato a au, lima ma vai le e whapela lele swinga wa mawhai ai, o na iai le movement o le lima
whapea fo I mai. So it's really good. Pe a whai eo fo I whanau lai. Tamaiti lai te tawhe leisu tu lo whapea le tale tale. I o le taimi le anga nei au New Zealand tau malulu. Ia, so angai whātau le jau. Wao whanau witi la. Sau fo le taimi le malulu a war whanau ia o onga. Le pepa leu te Atua. O le package fou lea. Le ko a release le aso lulu le vai aso lente nei. Pepa lalu te ua o le pepa e whapea o le ASEA Mind. Wala lang ukang ingu. Langa pi wa ukang maua le mea na o le mai o le mafaufau. Pi ukang maua le mea ngau le ngalo mea. Le la pi u whafonga matatu. Le la. Le vai la lea. Ma le fangu lea. Wa be ese le mea wa umanga inu. Wa umanga le product le ngai tutonu. O le vai auli la o le tonu I. Ma le kamalea. Le wo ko kongi. Mo ka ko ye fie le soda. Aua la le ko ingua wa le fai atua once in a while inu le meso mali. Le o le winga kongura o le pepa le ke uatua. E tatala I tutonu o le fangu vai lea. Te lopo Taunu'u atu au tau pele ai. Tupa'i. Le ai Tuilaepa amu ia o tau. Nau wa tatala ia o tau le vai aso lena te anei. O Australia tatala ia o ke topa. A o mātou le tūlangi nei New Zealand. Pato a nu'u mai a te sema. Ia, mani, si fai atu fo isa tasi o lai titi. Ia e, si o tasi o tasi fo ita ita ia. Le la ua maua mai le mea. Le la ua maua mai. E manei ala ki kangaku ko kong e inguingwa lai le aso Atua. E toru rai tu ainga. Si isau lusi. Ona fa matala le lang o lusi sa I le temi le opening o le product le, o le new product le. I le convention fu le na fai Las Vegas. I the last 2 weeks e pe sa o. O le ASEA Mind la. O le ASEA Mood. Ia ma le ASEA Energy. Ioe, o le tolu la na, o le ASEA Mind le au sau mau. Ioe, e whaali atu le tatou atu nu. Mō tatou ia ne au wangai ni Amerika. Ioe, limas furutala. Limas furutala le tau o le pusa. Ia e te le apea ke sila iti e tutonu. So, e mwhai o na whaapopo I lau oka. Whaapopo I lau pusa vai e whāna masinga oka. Oka toi maritama lea, oka umartolu. ASEA Mind, ASEA Mood, ia male ASEA Energy. Ioe, mana ia le whaunga umala vo products ia le ASEA. Ioe, ia tasi awale toe inuina isi mea, whaunga uma. Ale la vo whanau nei Tupa'i. So le peo leo tau peo koe kau kalavou, mai lo mawhau. Mea uma na ngalo. Le peo toe mana tua uma. O te fia fesilia tuala Tuilaepa. I. E fia ia sachets nai te tono le pusa. Le pusa le ina mena ele vai fesili mai so tanga fai tau o tele isau. E fia pe palai I pe uma se lau. Pe uma se lau te tonu o le. Ia pole over foi Marcelo. Ia pe palai ti package fa pe lai ti tonu le pusa fa pe tele o pusa. Io pe uma se lau pe pole over foi Marcelo. Ai fast food tala limas food tala lon tau o pusa na. So le la wa amata ma Limas US dollars ya uto. Ia. Si pe le winga na Tupa'i mo tatou ia fie o ka le vai o ka la le pusa vai terminei ia o ka tuaila ma pusa lea. Io o tele o fai atu o le products fau lea le fato a tala mai tua a le ASEA. Io le la ua matala nei Amerika o tele lope o a fe o atu ia o New Zealand ma Australia.
Se uma ia ona ai leo se tātala. E fia la fuatula se tupe a mai e sa mai ni pusa o le tolu le nā because e mana o mia e moni a foi. Ia o le wa ingu le asia wa le faasino mai o le fangu le inui ne tātou taimi nei. That is the main driven part o le asia. Whaopopolola iei ma power drinks la nawa au mai. O le power mind, power mood, and the power energy. O le taimi nei, o le o kaina sa o to for le asia these are the ones for the nutritions, which is again it's chemical free. Yes. Yep, the Merina mo tatou i America. Take advantage. Take advantage i Avanoa i o maua i mea. E le lopo a feo o New Zealand ma Australia. E whawhongo mai o le ni America, le te oka mai i America. Ia, le nā, o le alau te vai atu le whai mai pule o le Asia le whai mai lua su lima packs in one box. Ia nā, 25 to 50 packs in one box Tupa'i. Le whapele tono o le pusa Tasi. Okay. Ia, pe o le vaenga lea, se i o maita mai tai o e maneia le tanga i pea i le vailea, i le Asia le. Tele tangata ua lato vave ia na panic, i le inunga o le vailea, le fangu lea. O le tūlanga fui le mele o le te fiu ala whamtala te i le o aunga na o le vai. O isi tangata, whato ala ngona ti ngā o tino i le masina. O isi tangata, e tolu po mo mua lua po tolu ona ese hormone sa tato ese ia system ia tato tino api e mana ia le tata mai lo so le vanga na Tupa'i ina ia fa maru sia tato tangata se o le vave se pe ia la feoti so le me le ngor vai si sa no mai ia sa oile sa no nga aua to panic awale panic mana tua o nai sa tatou whioa ia mamai ai tatou te leiloa. Ai Faafetai wa inu le asia o lea wa a matai ne o loana sau lunga mai o le sa nofo i totono tatou. Ai pe no sau no mai e sai nisi. Aua e te panic a e inu lo e tasi i le lua aso a yeso reaction. Ia na Faafetai le asia leo o mawhaina a mai i whafo le tele o mai toni a te oi. Ai o le mena iai e iai e reaction o mangeso. Pe o le tinga o mata, tinga le ulu, pe tinga pona aivi, so onga pona aivi. O le reaction nga o le ua o ngā le asia, e tama whai e whaale leia mai te oi. Ai o le au ngā whoilale ngā, o lo whaataua o le jau le nei, o ane tinga o le tino. Ia, o ngā le jau, e o ai mamili ai le so onga pona aivi, i e tinga. Tupa'i, ka o i vanga i e lungo o nai le whatau lungo le. Le whatau i whale o loa, le whatau lungo o a platforms ia. Le Amazon, ma le eBay. Te tue whamanatu mai ia le mena ASEA fo ia lai o na Faatuaina tātou company e manu company i le lato product. Ona o le to tele o tātou. O le mesilina le anga le utula i mai nei. To tele o tangata i au whatau lungo le afoi, o le Amazon, ma le eBay, o na mai lo le to sell out. Ai tu lunga le tau, le asa utala le vaenga lea, ma le whalo alo. Mana ia le whaalau i loa ma le toi whaamanatu Tuilaepa. E moni au le tūlanga lea, wato a tele le wo i lunga le eBay ma le Amazon, a mai ei product. Knowing o le ASEA e le mawhaina whaataua la tau product i lunga o platforms nei. O le ASEA lau tau tele whaataua i se whale o loa, o le ASEA e le o doa no, pe o ni tūlanga atau e whaataua i la tau product. It's through the sponsorship le iai o e maa o malto o tele o lau tele.
O le taimi o loo ua ia te au se whaamaonianga. O le whaamaonianga la lea, o mea na mai lunga o upenga ta whailangi a isi agent le ua o whaalawi loa product a le ASEA. A le walia e mai ei loi i, o product wa leva na expire. A o le ua whaatau mai tangata. O le whautuanga la le a mai e le ASEA. O platforms ia la ato e mai ei mea tau no fiengei. O mea expire, ma le sinia, e le o ni product a le ASEA. A whai e mai a e tau mawhaini. A e oi sesi to e ngase ia te oi. Ia e mana tua. E le whaape o le atua ia le ASEA ona wa a mai o le ele sia i lunga le product le. Le ai o iai fo le compliance a le company la tau te sa i lia uma po whea tonu e mai ai mea nei ia awatua ia le ASEA. Marie, e iai le mātou tangata whaingaluanga letio, e whaingaluanga le warehouse, e whaingaluanga i tutono le Amazon, ia le sunga e sangala. Le alana sau sangala e Talanoa toi sangala i le ata na sau lunga o le lola, vole le lunga o le lola ale Amazon. E sa wale pusa le ASEA, tangoloa sangala pu e le ata o le. E vala i sini le pusa, ma le pusa lea e sa waile tatu ASEA le regular ASEA le sau i. As na pu e mai lai to tonu ona o sangala whenga luanga i to tonu o le Amazon. Pe tasi la le na mea Samoa o e whaafonga mai. Se whai au tō whanau e awane i o e o nei koe me o tamaiti. So le ai. E leanga mea whina o Vale o mor tamaiti e whai atua i o e whai nei tō ina manei lo matua o i le Amazon tau ngō fie mai whai. Na o le o tō telo tangata ia o i le Amazon whaatau mai na. Na mai lo le ato e sell try to make money from i lato mei whaatau mai le Amazon. Ai le leita tara no whapea au whafonga mai le atunu. Io e, aua ne i utou whaatawina se vai i lunga o le awala i se tangata o lo whai ana pisinisi i le tūlanga whapena. O mai i a mātou nei i tau associates. O mātou tonu nei i whaatawina le product a le company straight from the company. Po le sao le tupai. O le taonga le nā, e te wala au inisio o associates o i la taule nā o lo o iai ia a upenga le company e waiena o ka ina la wai. A wale titi lo whapea oi se manaia o le tau ngofie mai. Ia a o tua atu la o le tau ngofie. A tupua e lola ni pefea. Ia o inala te nofum sili o fele me sili. O le tau ngofie ma wale ola pe ma wale mai. Pe e alu sao lava le company o lo o mai sao la tau product. Le sile mea Tupa'i. Pe tasi le mea o le vevesi e tangata o le app. Ka pungi le o Afiatua. Le o Atua tapuni. O le tapuni a lea o le mo tātou i e vevesi tapuni. E iei le taimi e sio tai le tapuni lanu moana lea. Io e le mauai e umai lea foi. Le umai tapuni. Ona whaonga le company ia le tapuni pae. Io e whaonga le company le tapuni pae. E sui ai le kapungi lanu moana lea. Pe a uma le tapuni lea. Io e. Ai leo se mea tatu te whapole nei pe whapea me tupu ane masarusalo. A watu ala uoka elanu pae. Na malama lea, o na winga wa umar tapuni lanu moana. Pau ana o lanu e lua, Samoa e whafonga mai. Pau ai e lanu e lua, e accept e de tangata. E latu lo se lanu luli pe lanu mea mata pe lanu tamasama po lani tuenga lanu. O na whatoa e fesili lora ia lea. Ai aluatu le lanu moana lea, male lanu pae. Pau ana o lanu e lua, e luatu, o le tala mai le company, le na uma wale emaili, se ia vangana, o le lava, o na ua lalo langi atoa le mea. E leo toe Amerika, e leo toe New Zealand, ma Australia, wa alu i Asia, wa alu i atunu uma langi Europa atoa, ua ilonga ai le alu a le Asia. Mea lana ia a tupu fo i nei momono lanu moana. Mea lea le atunu e whafonga mai,
Au le panic le inu ino le vai, au foi le panic, ia pe alatu le vai ua sui le tapuni. Sau fa popo le vaenga lea Tupa'i fa molmoli. Ia o leo te tauli maina le whangu fōu e le tanga ai mai foi la i le tāpuni. A olo ave ese sio lea lang moana i au tafa. Ia e kāpuni pai. Ia tātou umane associate. O lea sa a mai lava le whalawi lo a le company. Ua short le Kaplan blue o lea la ua replace mai le pai. So o le matawhai yoi nā tātou associate. Whaamala Taunu'u. Awane i eise se masal salonga whapea. Wa ese ia vai pepelo a mai le ai. E manino lava na a mai le update le company. E ai le taimi wasioki le langu blue. So they opt to use the white one. Ia le ia awane i ese popolenga. Awane i ese fe matea inga salo. Ia le na Faafetai me sili na ua manino langa to tele atangata ia pe e beti ai. O le fangu lea. So se pusa alu atu. 4 bottles in one box. O lau monthly supply for one person only. E le whape whaasanga lua ingu ko lua i malouto o lua. A o le me tupu. E lua ane vai aso. Ua umar pusa tasi. Mena leina design el company e whafangu ile pusa tasi. 1 bottle per week. So that's your monthly supply for one person only. Ia manino le melea. Peila o to tele o tatou. E lua e te lua inu whaatasi malitinao tamaiti. Tam whai oka ia pusa lua. Ina ia tu whaititi ai le mea whuno oka neito e oka le vai aso reto na tō whapeila ia le utang tāre vai. Ioi. Pesa o na Tupa'i. Nea le whainga ina ia utou. Pei o le whainga na ui ina i Amerika. Na te whainga o whai o New Zealand. Ei Tuilaepa o le Faatuanga ngā le avi e mua lava whaile fesili e na o oele la atau mawhaina le vai e whaapea mai loa o au malo to alua e ave lava le Faatuanga a whai hala alua inu lua le vai e tatau la ona whaame ma okai malau pusa whaapopo wa e uma ele lua vai aso wa uma le pusa Tasi. A oa iai lesi pusa whao, e toso ai le taimi e sa wai lesi lau subscription fee, le sa lau replacement En el fautuanga e avea iai, a whai ana to tasi tangata, ia lelei e ngawhatau li mai na lava le tasi o le pusa vai e te inwai mo le masina atoa. A whaapelo e toa lua, o le fautuanga lava na e ave iai. Tautua na ia vawe na oka sesi pusa whaopo. Palanga e le mawhai e umale rua vai aso. Ua le aise pusa vai. Ona e alula ia e to e su e sau pusa vai. Peto e oka sesi oka whaopopo. Le rei peon tatu talanoa le mele Tupa'i. O mawhauwhaunga o tātou tangata. Ia inu aturole vai Manuia loa. Ioe. O le mawhauwhaunga o tātou tangata. E oka mai lole vai i alwatu a le taimi pei o na Fofogaina. Ioe. E le lei pea ono tātou talanoa i le malama. Ina ia umatu le mapurkalame. Wa o Tele na o tangata. Ioe. To a nei le oka tolu aso e wala watu se feali ni le toe o mai vai. Mau le to vai a tātou, mau le on sai. E tolu i le 5 aso business days. Yo e whaato a Taunu'u atu le vai i atu. E inu atu fo i le vai tolu wha aso e le eise suinga. E le o respond mai le vai i ate oe. Ia iailan me peise ma fau a tātou o le ale mea. Tapo taus, tapo le taiao, tapo le Afiafi. Ioi, ai leo le whaarongo atua e tasi ale umale whangu ele na paule meo ina wha pese kua pepelo kele la ori ia whaatau ole ma e le mawhai ona e whaitau wina pero pena leanga o e toa tasi
ma le faitauafe maafe o tagata ia ua o latou talitonuina. So e faaletonu la tatou o tatou e inu atu role vai e te iloa uma le vai aso e le tali mai le vai ia te oe. Le ala le me fai mai le mafaufau o tatou. Le ala le me le whaanga ioi lunga i. Tapo tous. Io e tapo le tous le tai au, tapo le tous le afiafi. A e latu fo ina e le uakai lau whaalongo, then triple dose le tai au, triple le afiafi. Paulo na whale tonu. O le vave na umai o pusa vai. Whapopo tupa'i le me le whamonmoni. Ma moni saunoanga Tuilaepa. Le mamalua le Taunu'u. Ia mana tua, wa tolu sfulu iwa nu o lalangi ua whaasafua i ai le ASEA. E lea tau la o le tau te mana o mia. A whapea o whailau oka. Ia o Amerika lana le 3 to 5 business day. O lo o manino te tonu o le virtual office e ia mātou i nei New Zealand. O le fitu i le se fulu business days. Fa manino tua o le tele na whaalawilo i tangata. Ia tō mantua o le umi e whaatali e lau oka, it's between 7 to 10 business days. A watu whai la lau vai, pe ona e saua. A whai lau inu manga, tasi ale vai aso e te inu ai i lau shot e tasi le nai avatu. A ilo e leise swing o loti. Whao popo, it's only common sense. So e whao popo, o nisi whapea mai, whapea ma tau e le mawhai i oe, aina e toi o ina dosage. Ina ia maua e oele au te lenga o le lei o le vai te tonu o toto, ina ia mawhai e lona i ele swinga. Pea whai o isi. O isi e tu ngā o la tonga se ngase, pau le mea lawa i a lātou e fia maua le ola, fia malolosi. Ua inu ato toa ipu malama. A whole glass in the morning, a glass in the afternoon. Ele pō. Whapena, ua vabelana maua i le swinga o le tini. Maua losi, wala ngona fo e lātou le te leo e swinga i a lātou. Lelei. The other thing tupa'i o le mele o le latu le si vai aso, a vatu le si au vai, e lingi atu lau vai, e ke whalongo kua, o sui le taste i lau whalongo, e leo le vai la sui le taste. A iei loa, ngā ua amata ona e masani le taste o le vai. E ke masangi lo le taste o le vai, ngā pe ia leo o le ipu vai leo ke ingua kur kai mirngei. So e leo le vai la, a oe maa, le leo le la kaku kalango, kaku orientation le vai, yoe. E leo le vai e sui langa taste. A o oe mau. O ta ua e sui le tafa aisha. We are getting used to it. Wa maka o nga more kai mi mua e te tau mawhai. E te whalongo atu e pi e reke pi la uma swimming pool nga e kau mawhainga. E pi e whapena. Ia pi o le whai nisi. E leo le commonwealth e whaonga ar common sense. E ta ua ngai mea nga te loa lava e leo whekau i malau whaafonga, e ke loa lava wale au, e te le whapele o ngale vai, a o oe, e te tau o na whaalua au tausi le kai au, lua le afiafi. Nei, yoe, ia, tupa isi si mea o le vai ta tere ianga iei. Ia, o le tūlanga le nā, o le ese o lau taste. O wailu aila ia, wa se fo ele tūlanga o ia ele mā losi ia oi. O isi whai taste, e se alfa alongo atu tūlau le lau whaiva, o isi whai mai, wala ngona le, e se longa tisi le vai wa peye sumalie, o isi whai mai peye sumalie, o isi whai mai e peye mai. O le mafua anga, solo wa ye suinga I te tonu ia te oi. Na wa e sui e fo lau taste le vai. O I se whapea mai, se o te lem whaina uinga le vai pe atu o le room temperature. Matua I lulu le leile whangu vai. Matua I lulu le taimi e tele I tau mawhaina. Ia na inu lea. E pēna whatu fu I si tāpō kalame. E tolu a wale mwhaina le vai. O le room temperature, o le tu o le pusa aisa, or you can freeze it. Yeah.
like in ice cubes, you can freeze it in the freezer. And then la tua e melo ice cube la miki lo. It all depends of how it's mana wai o e inu la wai. Yeah. Manuia. Mo a whape o le te pia I loa tonu po lea le wha mai au ngā I le vai. Ia le la wha mtalatu. Uma foi ona mai le Tupa'i. E le ai, there's no particular. E le ai se wha mai wha pitoa ua wha pia mai le vai. O le vai lea e au ngā mo le mai lea e au ngā. O le vai la vaia, o le fo mai o musele. O le vai e na te whaaleleia musele. A whapea te le malamalama le whaasamoa o le musele o lona whapalangi o cells. C-E la. A whapea na cells o tatu tino. E manatua fo la o Samoa. You and I, we are created by cells, or cells mai from head to toe. O musele fausia uma e o yo mata yo fofonga o le vaila lea e anga I tonu a mo le whaale leia o musele o tatou a manuia musele o tatou ma fua angala na lai o na manuia ngase po le a le tua inga ngase e te mawai ai le o sau le vai whapea o le vai e kiwai le a ma le a o le vai e kiwai le mea lea e kiwai le mea le ai se promise whape na o sau mo le vai Tupa'i soson me mon mon Lelei, mana ia whasoa, o le vai pena na wa Taunu'u o le vai, e le whaapito Tasi I se mai. O number one, e le o se medication le vai. yes It's a dietary supplements that helps restore, repair, and rejuvenate dead cells. Tusa o le vai, o le tatanunga sa nisi la iai, e le o se native, e le o se mea ule vai te tonu I o tātou tutino. We've already got the redox signaling molecules inside. Ai ona ua le tatu loto sanga, o le 5% o cells I tono lo tino ua whaaleanga ina. Ai o le ASEA la lea, wana toe empower ina, toe whaale leia, ma whaola ola, ia mu sele pepe to tono tato tino. So se mai ala, e ma whai le ASEA na fisosoani, ona o tātou pere Taunu'u e whausia cells, and that's what's needed. E mana o mia le redox lea, e toe whaale leia ma whaola ola, mu sele pepe o tino. lei Manuia o lea na Talanoa le Talanoa Samoa o le asia mo mea lava o le asia fo e whaafana wina tangata le whanau wai le tangata o lewa le whanau e work ye le asia a whaila te whaafonga mai o lewa te le whanau te le toi whanau ia le na o te whaawinga se ale Talanoa le mea lea ai mawhai e o whaatasi ma miracles, o whaatasi ma le tatalo, pin whai mai e pe telo, se tatalo mai inu le mea, pi whapena, mo I tātou umalawa, leo whamanino atu, whamanino mai fisosan mai fo ia Tupa'i, le ai se whaamai whaapitoa, molo si la fia, le ai se whaamai whaapitoa, e te whapea, o le vailava ia, e au ngā so se mea, pe ato anga inu whaatasi ma le vai auli H2O pe le malamalama I le upu wha Samoa vai auli ia le na o le H2O pe le malamalama foi le H2O ia wa umatu ma ua tali lo foi la pola le si me fam tala le vai auli Tupa'i E whaingofie, lo le vai paipa ia le si ngana whaingofie tu atu ia. ia le na ia Tupa'i e se si vaenga tilinta wele yo o ia tatanuanga I le po le atanga I loa I le vaenga fo le o le tu whaapisinisi o le mea okay kei ka tele te Tanga Talanoa I lo le tu le na.
Ia sa no mai Tupa'i isi si vaenga te tele yo ia pa mole. O leo watu tataimi ua vave fu tataimi. Le ai o le la wata va ilia le tele o me mana o mia ma whaalau i loa mo le atunu ina ia maua i la tau le malam lama anga o anga i le vai ia awane i whaasese ina ma whaungo le atunu o le mea moni o le etu sa o atu mea o lo umwhai ato ia mai se le tu o e lo maua ni ngase ngase. Le na io e o le tu o le tau o le vai le la o amatatu e nei Tupa'i ma tau i Amerika a whafonga mai o ele te alala i Amerika e a foi a whapio le nai te ai wala au mai e o kala wai io le na e se lau ono se furu le tau o le vai i nei se non-member pe whatawina se lau ono se furu ta la ai mana o e ke sau e tongi lau tupe e te whai o e ma member e se lua se lau lima se fulu a breakdown e lua se lau lima se fulu na ia e malamalama mo ele te mafuta mai Amerika fa se fulu ta la lau member io e fa se fulu ta la lau register ai o e le stala ai o e as a member ai lua se lau se fulu e alu atu ai lau package your very first package e la tuai au fangu vai e fa Tasi le pusa vai e fa ia mau au Charles ngai lua la popoa ai ono le laiti that's 8 altogether o lau membership na e fa pena lo okala mo tatou ia la tou ia faia le business fa tau le vai non member ile se lau ono se fulu se lau ono se fulu ona o faisi leva no fa tau le vai i lau discount o lau advice ya o te fa tau fa ngaina lau discount te fa tau lau vai o fa ngaina fa nga pe le se lau on se fulu e te ave ai tangata le vai ona o faisi leva ya te o mena fentana ko readjust o le se lau on se fulu o to ai e faia le mena a o te faia le mena fa tau pe le mena fe company fa tau i le se lau on se fulu i le non-member. Se lau on se fulu e te whaatau ai i le non-member ia le vai. Ia, ore nā, ia se si mo i tātou, ia, ai mana o te sau e te member, we need 7 requirements from you. E a fia ai, ma lau numela, lau social security, ia ma lau debit card, po lau credit card. A whai e te le mana o release au mena. Ya, ele fatangi foi la si le lo ele fai ele fatangaina ele company e al morka chef involve le mele e ala la von tam fai so se fin tau ta tangata so se fin tau ta tangata e nga foi me se fin tau le me lo fa ali tu pa e fatu foi le lo fai si tangata e lo fai mai le lo fatu pai yo matona America over to you to pai E saulo sa unonga whainga tale a lofa whainga tale awa whatapata. Laanga me whainga e sa o tātou tangata mua e se whaamalienga tā. Pol whaamalienga tā e pole me mani. Alo Tuilaepa ia o ne New Zealand. ya Whamani no a tiri tū langa lea, le vala lea. Lana wa iei nisi wa ASEA whapea mai. O le ale mea wia na need le mato ai adi. Yeah, therefore auto America e need le social security. O ne New Zealand e need le IRD. Ye mafuanga onga e tax le mai. Ai a faila le a mai lo IRD. E tax o ile 45%. Ai a supply lo IRD. E tax o ile luas fulu paseni. Yeah, malesi mea o lo mana o mia ile IRD. Ele o se requirement a upo oe. Ele o se requirement ale ASEA. A o le requirement al malo New Zealand. Ina ia ofi mai le ASEA e wha ngai oi mawhaia na ngalwea ngai tono New Zealand. O requirements la le ale malo New Zealand. E need le IRD number.
So awala tu te whasea ma tu whapea mai. Ia le se whau sue ai. Ia pāwala tu langa ia toile. Awhai e te musa e mai. Saulai whaatawela le vai I le retail price. You can't become a member. Te ale au maia au requirement. Yeah. O le tau mo mātou ni tila. E wha se laulua iwa 5 susene le membership. Pe ona e sono wa iai lau joining fee. Wa iai lau pusavai e whawha. Wa iai au jaus la popo rua. Wa iai alofar company ia te oe. Mo le sample tubes la iti e ono. Ia mala welcome kit. Na umalola I le whawa iaso ma e tutongi la e oe wa ese company lau lua se lau lua tasi. 5 susene o lau auto-ship subscription fee le na. Ia e ki liwa atu lau pusavai. Ai wha me alofar company e reward oe I loyalty points o point e te whaaputuina. A atua. Ia ngai tai ule oe pe te mana o whaatawa 20 au jaus pe abatu fua I lau pusavai. Ia ai o le tau o le retail price for non-members e lua se lau valus fulu tālā le tau o le pusavai, a iwa fulu ono tālā le tau o le gel. Ia wha manino atua wa iei nisi wa bili mai, mai e se ame ese mela tau Facebook, patu o mena atu Facebook, e leo ni mena watu e maa ua Tuilaepa. O leo wa watu manino lava le tau o ni sila. Ia mula whafonga ana sa na utu sa o atu ia le tau o sa tau ina I musta. Faafetai Tupa'i ona o tātai miro wa tu to Tasi tami tere to lesi me silin tāua I tangata I tongi lako membership. Ia e mauti noa e ele me ta o le subscription. Ia tongi le mena no winga o ko meki lava lau o atu le masina uma. Mole Tupa'i ia fato fa me le tatu nu langa o le o ia ta malo lungo le mole. Ya tu filo fo leva yas. Ia lelei Faafetai la fonga anga Samoa ia toi whelo I foi ia Manuia le tua I o tau ainga so I fua. Ia filo. Ia. Ia. Io e pisi o le traffic le nei aso. Io e Samoa lau whaafonga mai. Ia o le pisi le lei. Pau ale me I la vese ta vale tisi. Ia o le me siki on taua. Ia o ava noa o tatou maua. Le puela ua maua le ava noa. Ia o mai atu le repa le tatou ASEA. Le la ua o mai le Tusi. Le fionga le Failautusi o le tatou vaenga whai o lo whai o lo tūlai mai le malo I le terminate. Ia o le tatou malo masani. Le whetalainga ia sale aula le whetalainga ia Vaaaoao Salumalo ia Alofipo. Ia ele toe tau whailoina o le ua masani ma ua masani e foi I o na whafonga la le lei ia. Mai ale tofa lau fionga I le Tusi ia whawhiro I mai le tatou Taunu'u ia manga ia le tatou tua nei aso. Malo le soifua Manuia malo le whalau Manuia. Tai, e le whai titia le vinga o le tua. I lana puipuinga malana leo leonga I le ngata I Samoa nei e whape fui Samoa pe on tou lalam papa o ia tunu mau. Whatalo whātu I lausunga Tuilaepa Faafetai li o sua. Tainane fo ia la tātou pol kalame. Ia whapele pulenga o le tātou le tio wa lau ilo le lalulangi. Pe si ufume kai au fuwa I maise le tātou pol kalame. Whatalo whātu Samoa I tupu mai. Ia ai tainane fo yo la unga whalu poru tofi. Ia whape fo ia Samoa mo Tamaitai au nga whapai. Whaltua matausi malmalosi o le tātou o Taunu'u. Tainane fo I sunga I whawhengai ngataulangi. Lo no manu o wale Manuia I tātou I le ngata mo nei. Ai tātou sauwhangai le ola e whaavau. Tālofa lau. Faafetai tei lau fionga le Failautusi. O lepe ele I mamao atu le ASEA le repa le ASEA le whtau mat nei. Arna ua I tutuila ta pai uso. Faafetai. Na toea o le latu tuila ina ia utou. Ia o na whatanuina lole o le whiawinga mnei tātou tangata. Ioi. Na ua Taunu'u atu I lau whanua o Amerika Samoa. Ia.
La se tala le tau le tatou atunu le temine. Ua matango fie no wa le tau I taimi uma maso uma. Ua tūna mai e le tua ia nei fo I lau e wha manuia mai ai tātou la e ma nei ma lua savili ma ua le la e wha peona whainga luenga ai o tātou tangata. Ia e tai nane fo I le isi peau nanga vale lo manuia fo I ia so se tūlanga lo iaiti o tātou tro. Ia, ma lo Faafetai. Le pe o le sau na ua te ama le lua se furu tangata maliu. E pe o lo o le whaamai. O le mātou lapa ungani ma le tau mawhai pe tupu langona aua le wha po le valeina o tātou tangata. Ia maua pea le langona e o le whaamai o na winga ia ua Afiafi mai le lalolangi atoa. Ia, la se tūlanga o i whaamai le tātou atu man whaloana. Ia, mai ai fautuanga a o tau whaali ali a mai leo mai Pasifika ma ulfale mai fo I whaamai lau whanua Samoa. Wa lewa no tō tata longo mai ina ia whautangia ma matua o whaamao nia uma saunoanga o au tō mau whetalainga e tusa ma tula fono ma wala e mawhai on tau siai le soifua maloloina. Lea whaela ua o mai la whanua Samoa. Moa lousi la fia ma whaafunganga Samoa. E alanga tau ana tātou ista ia tā inga ia whaitui pui ai tātou ma whaamai. Le ngata I leia whaamama le leia au, ia wa ai fo ia tūlanga nao le tai lua mita le vao le tasi, whaitali fonga, ia usta ia uma vaenga ia peita iane, ia ua iai lava nisi ua o mai le whaamai, e pena tasi le tui, ilo le leita penanga, ma tūlanga whapena, ia le ngata ilea, o lo iai fo I la tō mātua, lo iai fo I nisi ngase, wa whainai, o le mawhai iai o la tō malosi o nisa taliti ngā, ia tonu fo I mafuanga na o wawe ai. Ai o ia vaenga uma, o lo so I pua pele atua lau sunga Tuilaepa, whafuanga Samoa. O ia lava e pule I o tō so I fua mo tātou wola, o le tua lava na te whasoa, e tua o mai, o le tua fuina to e vasea, atwa mai, o le au mātou tālia, ia mātou tali tonu e tusa ma o tō so swani mai, o le au mātou a ngai atu ia I Taunu'u ia le ai Manuia ai la tau. Malo Faafetai la se tūlanga o iai le tātou tanga I pe o mea tāua I tu ia nisi mea tau le mea o le atina e o le atunu o le mea tāua. La le tūlanga o iai le tātou ploketi. Le se tūlanga o iai le fioanga ma I tumalo. Iai ni tumalo fou a ngai mai e lango ma fia ma le tūlanga fo lele o le iai whaatasi o sui o le hero pipi ia ma le fast I lea ploketi. Ia, Faafetai mo lau Faafesili o lo iai ia I tumalo ua lango mai a la tō whaipule o le HRPP ia mafo ia la mea fo ia le whaatontonu fulawina o komiti e pei ona fili ai e tai fono pea le a fionga le whaipule sui tai fono le sui al Faatuatua le Atua Samoa Tasi ia ona ngai maila ia le Failautusi al fast ia mawaila I o sui e valu o le Faatuatua le Atua Samoa Tasi ai fitu ia sui o le HRPP ia le mafuanga ona o le fast ona le ploketi lo la tō whaasoa e tusa ma le anavatau ina ia launga tasia Manuia mai tangata lau Tele ia le ngata fo I leo so upu ina ia tali ai pea e tusa ma le mau sa tātou savalia tātou ngalu ai ia ma o leo whaingofie pau lava le tūlanga le an loa o pea ia lau Faafesili pe on tō sisila mai le asno na ina sola nei sa momoli mai iai ia le talo mua po le whaalinga o fua o whaatoanga ale so sa iete lau whaatoanga tamali foi ia I le tatu afioanga I sa napu I sa pata le sa Taunu'u lava I le market fou o ka se mata ngo fie o fua faileleanga o le mesilin taua ona lento sila mai o le lava na iai ia faife au po faafeagainga a le tatu afioanga le sa saunia ele sunga faafeagainga mai sa naputai ia le tatu faamalosi au na tatalu ia le afionga le faafeagainga I tatu e fakasa I sa naputa e folinga mai la o lo pongi lava e tatu tama faaleanganga ia le nei faamoemoe ia na matua maofa I le tele ma le ano no ai
o i tuaiga fua faatoʻaga e moʻi lava ua tuuina mai le maketi ae o se auala foʻi lena vavei ona taulia uma ia fua o faatoʻaga ma so se auala sa mai e foʻi manisi o latou la autotō e faateuteu ai ia tafatafā maota mai se lava ia nai tamaitaʻi ma nai tinā e fiafia i latou i tuaiga makerita o tuaiga foketi ia ma tulaga patena na uma i leai lava ma se laau na totoe o so se tuaiga na matua latou mai o lau fala i lagai e toga mea uma faapena sa faatumulia ae na uma na faatau o se talafiafia lana o le lae o pogi o le mea le mafuaaga na lai ona na le faataunuina i le tatou afioaga ona sa teena e le fionga foʻi i le latou faipule ia le na loni ona faapea i leʻi fonol nuu ia o le la sa galue i lava ia tamalii ia tainane foi faletua ma tausi sauao ma tamaitaʻi pea le malosi o le nuu ia ma moli mai i faataunuina loa i luma maota o le maketi ae o se nofoaga sili ona tāua i lea foi vaitau ona sa faafaigaofia na faatau matua latou o loa o le talafifia na i lausuga Tuilaepa ma le faafogaaga Samoa i so se tafa o le lalolaga Faafetai o le tofā ua e leʻi faatau matataoina le finagalo o le faipule ma le manisi vaega o le nuu. O le asau matau o le fea o mafuri ai le majority o le nuu o le tumalo ina ua teena le toʻatele ai latou na lagolagoina mao mai ia pia e faatanuina le faamoemoe. toʻatele ia o tamalii foʻi ia e tainane foʻi o faleupolu faapea foʻi ia le tupā tinā i tupā Talanoa na malaga mai latou ma faataunuu o le mesili ona tāua i laʻu vaai Tuilaepa o le latou amanaʻia o le faatauaina e le tatou faiga malo o le au fai faatoʻaga o le au fai faatoʻaga o le mea sili na tāua lea lana latou opogi uae le gata na maua ai foʻi ia le fesoasoani i tulaga tau o loa e faatinoina ai ia faatoʻaga i liafi o piki o oso o sapelu tulou ia maisi lava ia faatasi ma le tino i tupena foaʻi ai le matagaluega ina ia faatino ai le latou sosaiete ae aua nei galo lea e faatalitali ma le miliona o ai la e ave tonu le miliona i latou la ia o loo galueina ia laufanua ia tuamaota ma tualawa ai tainane foʻi le gata i fale lea lau ua matuā mai tauina o i latou nei o pogiina ia le tatou anavatau o le mea lelei a le ipata lelei saanapu e lelei foʻi saleloga e lelei foʻi falealupo ma so se tafa o Samoa ina ia au le tauola au le fagota Vaa lea lau o atu nei latou sa faamanuiaina e le gata o le faaliga o latou fua faeleleaga taulia uma pe ona e taʻua o atu ma luu gatupe o atu ma oloa ia ua avatu faafefea latou o loo faamuli mai faafefea o iai se faaupuga faape e o atu tufa i ai mea ia ua foaʻi atu la lea se faavaai ai tulaga lea e pautonu lava le sa mala le fao o i latou lava le na gapatia e tusa ma fua o faatoʻaga na latou galue ma laʻu mai sa fataaga i le taulaga ia pia o i latou foʻi lea sa tautigā e taulogologo ave le tala ina iā tinaʻe laufanua faapena gata i fale lea lana faatino i latou ma o le mea sili na tāua i loo mafaufau lausuga Tuilaepa ma le faafogaga Samoa e leʻi avea le siufofoga ma le malosi o le faipule ma ala e mafai ona 5 taʻitaʻina ai miti anei foʻi tamalii ia tainane faletua ma tausi ma le malosi o le nuu ona la latou silafia o le eleele o le tofi o i latou lea ua tulaʻi atu le malo e avatu fesoasoani galueina ai le eleele aua lana i pulitia a maumea ala tagata ia lelei ae aua le taopia fua ia fuafuaga fai tutumamao a le malo ina ia aua nei mativa se tagata Samoa ina e oo lava tagata fai faatoʻaga e amanaʻia e le tatou faiga malo o loo iai i taminei o le faafetai foʻi le afioga le palemia ma le kapeneta ae tainane lava ia le afioga i le tatou taʻitaifono le susuga laʻauli le male atoa ona na finau lava ia manuia tagata uma lea foʻi na tatou maitauina ia tapatapao ma lea foʻi tulagi i le faiga foʻi o le latou foʻi faamoemoe ia na matuā tino lelei mai e lē faapea lana o ninuu mavae aiai ni sosaiete lea na faatinoina e ave iai le faamuamua le faiga malo
ono i lātou nei o loo apo mai le miti ale me whainga malo. Ina i Manuia lau tele tangata uma. O le ala se wha moe o le tua i ngā whaipule. Le ua tā ina o matua i nisi vaenga o le nuu. Au le mata i tū e le atu nuu o Samoa atua. Wha vale valea latu i ngā. A watu nei la le miliona. O le ala tūlanga i ai le whaipule lea matangata o lea ua tau mawhai e vāo ia. Ma whatau te e i le malo. Ma fuafuanga le malo o lo whai nei. Na maua tala i le ala na whapea na whonoa i a latatuli i le aswana nafi. Yo malai fo yo le fianga i sa napu e fio ai napu mo lo latou to lima whapea lo latou mapu le tuia ana o lo pui le ingo mutua ia tuinga lewa whapea le manu pale tolu. O le ala sa fale ia ma o le wato e tuina maile mta upo e to ilo le so. E se tatou mai tawina. Ai e mana ia la le ata whapea nei leo e fasilitonu iai lau sunga Tuilaepa. Awa oila i tua ai ngā whaipule na te tau fia manuio o nuu mai tumalo. O whela avela i ele miliona le Fofogaina le whainga malo e ave atina. E le fina ngalo le malo e ave na nai tangata. Pe na le sosaiete le nei. Pei tai ane, o tu lai mai le sosaiete tali le mana onga le malo. Le ala la mai tau mea nei la le malo. O ila la manuia nei le mea lea. A whaila e le toi sa le whao ma toi whai tau tupe le tau le whonga. Ma toi mai tau ina e le fionga i le whaipule po sanga tonu lau le who. Ia, a tono inala si sila to ele no. Pe ala ngā tau o na lolo le mea whai mai le whaipule. Pe ala ngā tau o na tina e tua maota ma tua lawa. Le fisili tonu ale wa e fisili ai. Le ala tu ina tu pea i le whao tau tanga. Ia ai tainane foi e whato whala inga a inga. Ina ia pae ma auli le lei. Ia manu numi lea ona ole malo le utula mai a fai lava ole fai pule HRPP ta tialo na HRPP ai tali Manuia ina ia lau tasia o mai tu malo tai Tasi lau sunga Tuilaepa se fasili le leo o sosaniatu malo Faafetai ele o atangia i tuinga whainga whaai tu au le i to tonu lewa ai i to tonu o le whalefono se umonta o le ranga e lilo ngana pere manu o le vaiason tia nei. Ele o atangia i le whaai tu au ma mea e whaavale valea mea i e tu rai so o mai pēr matatu tiro. Mori mau le atu nu. Le ai masemelo na malelaina le mata matatu ele o toi Samoa na nafi. O Samoa le teminei. Ele ai se mea o toi nā tia ua mata umatu le lalolangi. Ele o atangi i le whaitu au ma whainga mata ngā i e whai e whai pule o le malo tatu. o le atangi mai ai le tūlanga whapati lau ai o wale ai po ai le malo le tūlai mai toi le sila tutoa po ai e Manuia le manu lau tīlea ai ua whaitu au tele langona i awa awha pēr nei lai o le afuafua la le malo le lei ave la le miliona le ave atu le nuutua oi le iai ia sa tawa mafusi ala mata la sa na po le ale yese mea mos fa te tainga ia masina vaenga i Salamumu o ai le pa u iai le vai e pa u ia le mfai pule pe pa u ile fai pule ia pe pa u i se vaenga tangata awa lono winga la vea nei la society lea ona leu mai tau mea le malo o ila tau le sa tali mai au hai e Manuia ai. E Manuia i lava le fioanga. E Manuia ai nga luenga le tua le mea nana umimitai. Ona mantu po i o le fioanga lea. Na o le whakasta i ai le ai masisi e kale si e tono no lea. Ai ana manu malo e to alua la i a whaife au e whakasa. Tasi i tana putai. Tasi sa na puta. Au le na fio masuma mai lava la ua. E o pongi. Ona lai fo i tali tonu i e sunga i whawhenga o le Manuia leo le no. E ngā nunue whaatasi ma le whainga malo. Whaatati e ia le whainga pati. A ia tuli lo pēr Manuia lau tele mo tangata peia o le na Talanoa atuai. O le mea le alipata, le leifo i Failautusi. O le mea le lei sa le aula, le leifo i sa napu. O le mea le sa pāle, le leifo i whangaloa. Whaenga umala ia. Lea lai te tau wailan tato ngā lue whaatasi. E usita ia fuanga le malo. Social development. Yes, social development. Sa o le lava taunoa. Faafetai. Tafua. Le lato fo i taupati mai. Vale. Te lo le fo ua ngina fo i le mau. Le mau le fo ua ngai mai fai mai. Na fai mai fo i le na le minsta mar su minsta yo.
ana o vai lo alu le pare pia io I de malanga le no isa vai se e fa manino si vai su le I de le no po le fo wala nga mana io o le tūlanga mawalunga lea lau sunga Tuilaepa. mali E le ona ti le tato afionga palmia. mali Ai tila le la tal no pe afaina asal sila ila tole na mai tau se. ia O le vaenga mua. ia O ile fai pule o tafua. matamua O le afionga ile minstao makinonga o le fetalaina ia matamua o le Tamaitai. ia mali Ile tūlanga whawhai pule, ile tūlanga whapalemene, ile tūlanga whakapeneta, ai maise tūlanga whapalemia. O ka sona si tia o tūlanga whatamaitai. mali la E le mawhai na tui lalo le afionga le minstao whamisnonga. Se ua mawalunga le aso, ina ua fio atu le afionga le palemia, se ha si ile palemia, al mafuanga na umatua ua tuai le whaataua ina, o le sao Tamaitai I to tonu o le parliament e le anga le taulangi whaapea au main Tamaitai e 5% ai le leile whaatino I ngā luenga whai le whai le taimi nei le whaai aia Tamaitai uma sa mwhai o na sao mai tonu whaatuatua le tua Samoa Tasi se lau pasene na avi e to whinga mawalunga le malo e leo le nā e ala le whaataita ingo ngā luenga Tele I lo le taulangi e le nao ni upu au upu mga luenga leo whaatino se ua matua o mapati sala whai ina wafio atu le fionga I le pale mia le sao le fionga ia matamua lona I tumalo o le tūlanga ni Afiafi io fai foi ma mitanga o le tumalo le mitanga o le nu ai maise o le so o ma le sautina ma liela na ua e toi maua mai lisi vaenga le aso sautina e whapitoa o anta fo ise se loto tinga o le tangata e malamoala atu lo Samoa ai le se sila ma tai tuina ia le tūlanga maua lungo le aso ia o le tūlanga le na e ia I la tau e le ma whai na wha maliaina I se mea le e te whaia e te whaia mea sili e tau mwhai fo I la tau e mai tau se mea se ia whangalo ia ma whawhea leo wau o la lava ia e toa ia ma whangoto I moana sau malo Faafetai leo tai ai le vaenga le pe o le fo ia u ele ilonga na pepe manu o le vai aso len te nei le lava fo e matau pa war tanga e to tonu na o sale le sile a matare fono o tatu atu o fai ngo fie le tatu atu nu na fangalo le le si tanga e se mai le sale le sina te amata fono tanga tatu atu Tuilaepa maue mai tau maue whalele talo pai le tapua inga asi o tātou tūmalo vai maunga numero Tasi e le whai ngofie o na sa tauna seu silsila le fionga I le whai pule e le o ia le I totonu o lona I tūmalo le I totonu mafuanga na a oli mai le sa ia na whapea lea ia tau lava na avatu foi se leo le nei tūmalo io le usu ngā fono ale nei foi tūmalo ia na tau leo le tūmalo ASEA o lo iai tupu o lo iai tamali o lo iai Failautusi Failautusi tofinga ia pe foi le sao Faaletua matausi Samoa ma Tamaitai pe foi aunga whapai au nei ngalo tapo inga ale tusa le vaenga la leo Sanft-Levy e le fai o fia le tapo inga le na ia ao nei wa whaamasiasi talo fai le whaatamala Tele ia le fionga le whaipule ia o le mea la na o te leiloi lesi 5 tausanga o toi ia po le atu la o nei nena tup ai le fai ngofie foi na tu atu sesi e atu ia o le alo na tau na ona whaatau wa leo mai o I la tau ai le ian seu silsila la wa ia le faletele o Samoa e a mio whaatangata te le fo I tonu o le faletele o Samoa le ba
E langa e tau le manino le matu whaalongo, aina tau ta pele mai. Ai pe o le mta upu o le swala upule. Le tau manino atuai. E le ngata la o le awa mai ma se lui. Mai ma se lui e lui ia whaipure uma. O le la se sila la o le tatu la o le na iti sa mo le whawhaingo fia o mo se anga mo matu. E sa o se lui na o mai. Ia, e mantua foi o ia I loa ai le tautai mata pala. Ai seu, e te seu sila. O ai oe, o ai au, o ai le te suiina, o ai le te whaamalu ai. Ia na sila la ia lo lava si o manga. Va ai le lei si o ahinga, si o e kalesi. Ba o langono mai? Hello? Lava mele on sa I tatu nu ia pi fa pe lava on o lo tam fai lava I Samoa. Hello? Ono sa I me lava tu titi atu le lei mai le lai na tatou. Ia. Ono tu tito o mai tatou malo io e lava papale mai pe ma lava mai on sai. Ma na ia nem ta upu ia wanga ia tu ia le ma Talanoa. Ia ele le lava le longo pui li ia lo to fa anga Samoa. Ia manino na I mea ia. Ia mo le lau whafonga ia o le mea talo atu ia tue o mai le tātou malo ia atofaina ia mo le nei Afiafi. Ia ile mea tāua lea ma te peianga ia tu ia ile ma Talanoa Samoa. Mo ia o le vai aso lena te ai lena te atu nei. To tele o tātou ele o malamalama. Ia e pisa ngai fo ia ila o por kalame le vai aso te nei. Ile mea le aso. Peno wanga ia I le aso tofi. Ele I ta ilo po le ala tu Fofogaina ia I Samoa. A o le tula I mai o mafonga whapea. Pei o le mele na amatai la o fesili I le talomua le fioanga lean tatu mata ia ile na faitalani o le maketi. Ai pe o I e afua tuai. Se vai o sa napu Tasi le nuu tua e mautua a ua sii mai I le taulanga le latou. A leala o tatou mau. O le tangata e luatu ai le musua le na lina le faia le talomua le tumalo ma le nuu tua. O le latou faipule. Ia e Faafetai leo o tue mai tatou malo. Faafetai Tele. Ia malo o Vaaaoao o sai Faafetai Tele ia lango le lava ua mai o mai tatou atunu to Tele I latou lea o lo fia whaalongolongo pea ia ma sei longo pui ali I lo latou fia I loa ia ma mea o lo tūrai mai. O le ata Talanoa ia e mo le lau silafia ma le nofo silafia e lo tatou atunu. E lo isa manatu va e tuli apu le fionga le li faipule. Ai mo le malamalamaanga o le tatou atunu. Ia pi o le mea o le popolenga le na. Lea ua na maua I nisi por kalame ua mai le lona manatu le mafuaanga na lai ona tula'i mai ma lu'i totonu. Ona o le fia pe whawhoringa e tū le tū ale lango le Faafetai. Ai o le matua pepeloa. O le matua pepeloa le ioe. O pe ia o Tamaitai e whai mai e se langa e se fo ila wa ai e se lau sila. E whamanino mai le tatu nu le vaenga le whamanimo. Ia Faafetai mo le Faafesili. E le lei pele tatou fo I le amatanga I le tōlaulaunga.
ina ua tulai chai o le tuangai ia mafaini ana saunoanga le mafaufau i le apionga i le Fofogaina. Ea o nala sa tau mawhailua ia la fionga i le minista Faatuatua le sunga lau le male toa. E ina ia maua so na vanoa e fesoa swani mai ai le mata upu mai ia tapa le fionga i le chai o le tuangai ina ia seu sila o lo iai ia mata upu po o tulafono tu mau le mota i upu e whaonga ia whaatasi ai fo i malona taime e sauno ai lau ta ofi mai e le Fofogaina ala aluatu lava ia tau mawhai mai fo ia limoni ia le pule la tau le lava e olo maau wa ia le sunga lau le male toa mawhaatepa le whainga lotu ma le amatanga ia matulanga umalava e alanga tau o na lato whaafufonga ma usita ia saunoanga le Fofogaina o ia pule le mota ala lava e tau mawhai mai e ina ia auane i whamei le mawhauwhau la auli a lena a vele ava noa ia la auli mai le Fofogaina le lana whai mai whaitu au le mawhauwhau ia matulanga umana o ina la i la ua mai tau as a contempt of parliament. O si ile ta ai le isau noa mai le fionga i le Fofogaina. Whaatasi ma upu e whaonga e le te tauna whaonga i le teimi lea. Ma tau wha mama ina ai ma le aise tau waloa o le tūlanga o lo i le palimene. Le la sa tau mwhai mai lava la au le tusa ma anga a wā atu o ele aise sisili atu lo na malamalama i tūla fono le mauta. Ilo la au le male toa, lima tau sanga sa ia tau avenai le sui Fofogaina. Lima tau sanga sa ia tau avenai le Fofogaina. Le ala tau mwhai mai lava ia tusa mtūla fono tu mau. Ia peta iane, i o matel tele le sui la lea mai vai maunga tasi. Ona lai tau mawhai mai fo i e whaiso na vanoa. Ai lo mo mia e le Fofogaina se vanoa e Talanoa atuai. A wafo e leto o lua atu le pito lea. O le iei le pule ma le chai le tuangai. Ia lai tau mawhai mai ia le sunga lau le male toa. O la lai pae mai lava la Fofogaina ia tusa ma wala mta ina. Ai uoso Vale Tele ia le la fionga fai pule. E lau whakuanga Samoa. Ioi. O fea lava sisi o iai. Sa le tau o lesi mea lau sunga Tuilaepa. Sa toi sila iai. Ua mai aneila na watu le whaatonunga. Ina u whaatu le lafo le fionga le pale. Mia whaaluaina e alu sa tine ave. Ale fo nau mai e maiso na vanoa. Ioi. E mailo na vanoa. O ai la toi whaafia whaalonga pisa vanoa. Ista ngata le mawhauwhau. Ai apa whaatali le whaatu e senga sei fo i atu. Ona whaatu ese la ia lea. A ole upu le tau mawhai mai e su ese taimi whaatu ese ai. Se te le taimi tau mailo na whau malo. Laua mai le ave fafo. O tūlanga e tau nau li fafo. O malesi sol tūla fono. Whaapopo atu ai malesi sol tūla fono. Wangalo ia ila to. Lai wha mau uma mea ia. O anga le mawhau ia i tutonu al palimene. Mai le talia lai i tutonu tūla fono tu mau vaenga ia. Lau sunga Tuilaepa. Faafetai. O lesi vaenga onga o ta iai le vaenga lea wha mole. Ona pita te tilo i atu nuu nei ta te no fuai. Ai mai te latu langa ina ua whaatu le lafu e latu le satini. Latu le satini tutu ai au ta whaatu i titi ase 4 minute tutu ai. Le whaatino ina ona tiu tempe. Na se wawa ai e tatu malo i ona tangata whaingaruanga. Ma le whaatino ina o latu tiu te. A tonu le mamau po sila a le fionga il satini. E tusa matau le mwanga le maota ma o le whaipule. O le tu malo. Ina nei meane fa mamasangia. Ona le foi sa talo i le whaipule. Patali la se umana Failautusi lea. Patali la se Failautusi lea. A tonu pe o inasa tau mawhai atu lava le satini le tusa maanga e masania i tatou. Ai ua whau malo o te whaunga aina leu. Wau malo Tele ia le sui le i mea o fo ia le satini o le usita ia. Ia o me umana ia pe ia no me uma ia wha o popo i lungo lan so tula fon. Ia le la ua fai mai o le ua mai lona whanonga lena whai tau atu nei ua mai lona whanonga e le fia le harmony agreement. Ua umana whai le harmony agreement a leo falling out toi a apa lava le whainga malo e whai le komisu e su elea.
so falau tele no le vai le fa ole ata te lo fa ia yo wa o yo pai pule ai foringa mai le mana malama le malama o le tele o taime te tala no ai mele ya wil malama o le telefona ali atu tangata lo ta vai vai io Tasi le an talu ngui fafo pa tali se to ya el fono saule ai alu to so masa ili le ye tu sa mana u yo te lo taime nei wa to Salamo ar suile te ro Salamo ana i loa lava tau silo na mamalu a wal tal no pe ya no o male si sol tu la fono il tu fa popo le si sol tu la fono il lungo le si sol tu la fono ma nga ia tua o tala na o mese se ya se sel te ni fa tau no elan tala sa tau na alu male file mu fa le te mai tau mai tu sa tini o Tasi na se na watu sa tini failan nga luenga ia e folinga mai fa ngalo na pawa fa pule e fa titi ai le ta u nga luenga asia foi tamali a sa tini foi o tamali sa mo ia e se ku ia me wa matule na paule me le la wa mai apatu fitu ifa sui fai pule ia wa fai mar komisi le wa to fia foi sui le tapipi fia sui lo ave fausier komisi su ele fa moleva lima sui o le fa tu ele tu sa mo Tasi ai fa sui o le HRPP te minela o so Tuilaepa la to ia lela nga ia tu fai la tu sai milinga ia ma lo fa tino la wa na matan fa tino ile asona na fai ai le filinga ia ma mataloa la tu tau ave lo nga lu ai la tu ma fa maoni o mai la vale Afiafi ia la va tu sa o ia sina ngona o le tapu kala ia ona fua mai foi le o lo ngona e masania ona Talanoa le tatu por kala me tu langa fule le o le falea onga mo le lumanai la so sila iai se falea onga le lei mo tupulanga fai mai o Samoa le anga i mai o fai pule i le lumanai ma toe lote le tulanga le o tangata o solia le tulafono fa maonia so tulafono ai fa tanga lava ona no foi tonu o le pale mene o Samoa na sa wa vai pe o le wa vatu lo manatu ta te fa pe o talo tea ia le anga ia le la sa sila sa wa ai fa le tangata no o Samoa fe ngai malona maota fono mana fai pule tatou mai tau ia le tulai mai le fionga le palemia le mai tai palemia tatou ia nei le fionga ia mena on taafa lea Tasi ele atos tau sanga taluna na yailo na tofi fa palemia mai ia tau bea fo ile monta io na tofi fa palemia ai walava le te mai tauina mai suea le mau wala na to vai ele se palemia si so e deve ia suilato a la lava na te mai tau ASEA le te sau no tau si mamalu e pai mamaro e role model e matai tu wina isi tupulanga fai mai la le tu ainga palemia na tato va ai o le palemia e se asi o le na lava e le lua fo idia na si a tu lai mai lava sau no atu o le na lava ia len tato matai tu ina wa ave tua avi fa fo le suila lea o vai mau Tasi o le lava e mai tau palemia o ia sila atu o le anunu le to au ar tau na Fasa o na ia tu lai le nganga mawala mai le telefo ini ana sau no anga pe a fai te mai tau a o ko o fie fo ina ia o mai el sau no a wala o tau mai ai le te au tau pa tu sala ile si palemia le no matu e o mai al temi nei pe fo ringa mai o ia la palemia tinga na i lo sai metala no ai si ia si maleta ele si e ufi ma fusi mai le lofa e halu malana ta e sasa e ala yan saunoanga e fa masiasi fa mawala loina seisi yo tu langa umana ta tu te mata i tuina e matua mata utia o la ulava ai ona lefto a Tasi tau sanga talu na yaile tatou paia ina tatou mai tau lesi fa tau sanga le anga i mai ao leo e sau no tonu e bana tua fo ile mau lava masani ai la fiona mai tai palemia
tulafono Tulafono. o le mau foi le na le sala ese ai malafionga male sunga le fionga i le tai le tuangai mai fai atu ai le au mai fa mavai ai le au mai le mele te mana ai fa mavai e man tu le tulafono alea pili e tolu o le lata LTC ia lea foi lana to sa vali le ala ia le fionga te mai tai palimia le ngata tu mua nei fa pe foi ia salafai ma ia fa taunuina lona valaunga tulafono le lava lana te tausisia lona finangalo ina ia vaaya ia e nai tatu whanau maalo lo lalvawa o lo o iai se pale mene malamalama i tulafono mamana ia le wha maluina o le pale mene le la tamu whai atuai la fionga le pale mia lau sunga Tuilaepa ma le whafonga anga Samoa mai e talitonu o lau te talo ma lau te talo o le a mawhai o na whaalolongia le pale mene o Samoa i lesi tausanga ma lesi tausanga lea a tatua nga i atuai e ala i ngā luenga mamana le atua e whaonga i nai lana au au na pale mia ma le kapeneta ma le pale mene Faafetai Tele. E sere matango fie o lau whaamala maramaina ia malau tamu whai tari mai mo le malamalama o le tatou atunu. E iri te tonunga ana whaapea o la auli mafia me lea na ngai i atore a fofafisi. Pei o la ngai. Nā se sila. E ono turi i fafo. E le sa whai pare. Pe ana whaapea o le lava sa whai i le no fōa o le pare mia. ia tate mai tau a male mai tete fo i vaenga ia wa tatou te au mai am fa masino mai i meu tuana e me faina tali le nei ina i Manuia tai au wa tatou mai te wina fo i tulanga sa yai olo male atino mari tatou mai te wina la le mafu anga na tuli ai i la ua e un noma solingo le tulafono ia le alo e tau noina fa tu susane la le nei vai tau awa a sila il mena tuli ai ia foi tamali na ia foi fai pule na taimi ele ni tulanga onga mali ai no tua sava vali ai fafu io fela na ia na watu ai la ua sulu tulafono tali mai tulafono toi fo ia le anto fo i mari filemu ia ona matua le ai ala i se tala paule tala ale fong fitala ina ai na fa pelava mana tu mai le lai tu i le whaamsinonga. E tu sa fo i mangaluenga nei tu, ia ua lea, ia o leo to e mai le uri, ia. Ia, o te manatu e tau whae te foi, ia se fesili, le matau fo o le aso. Leo to e nā ma le laina, o le lava ua lau viviluai le atunu. Ma o le lava pe ua to e angai ma faufaunga o tangata, i le se 4% lava lea. Lea ua sau nei le maai, le whaiunga le whamasinonga, o le a whatautō sui e tō tōru. E lava ua o na whatautō le tō rua pei na tau mawhai mai ai le vaenga le ropipi. Lea ua whatautau atu ai ma le sui. Nā so whina ngalo i whaiunga le whamasinonga o le sui. E tate tautala fo i male whaaloalo i le vai liu lea, awa o le alava i tutonu o le tulafono le o le 5%. O lae mai o io ai tutonu le tulafono ai le ilu ina. Pe a fai e mai ale feelinga ai ei nisi sui e sili atu ala to palota. E na o le 5 sui e mawhai na ulufale. O le tulafono na lena fau le pali mene a ave tutonu. E ave lai tu le tatou ile au le yo o mai le pinga palota le. O lae ta mau tulafono na e 5 sui. Lai tonu le tulafono. Ai o le taimi le whamasinonga. Ua vai tulafono e whau atu tonu o le pale mene. A ua maa losi tulafono le whamasinonga. Ma o mai ei ua ono. Ia le nana, io le ua ono. O wheala na sui mai. Ele o le pale mene sui ele melea. Na sui mai tonu o le foi poutu o le whamasinonga. Ia le ala ua umanono. A le ua fitu. O si sila la ia i le lea i se tulafono e whau ele melea. O so se tulafono lava e avatu e mawhaina lui. Ia le ua lui ono. Le uto e lui aile i o mai le lua le na ono ai tutonu. Fitu. Ia lo nuinga anga ia tu foila masesta mai tai lui. E te ua van. A le umar paia inga le tulanga tonu la le te saunu mai ai.
o la na sa ia ile tu la fono tu sia ioe ina ele palemene ma la ia na fa wai le tato malo ia peta yanela le wa mai wonu ia tato talia po le asis tu langa ia le wo fitu te mi nei la so tu le fitu ia lima tu ia no vinga le o lima suma fasu il palemene o le lima tolu le o lima ia ai sila ia la wa lua mai sui tato tu malo ali pata tu pai lalo le ufa popo mai ia fa ngaseli ia le wa lua foi ia sui ai ano ama lua le ufa popo mai ia to mata nora leota ia male tasi fo yo se tu malo si o sala fai ala tau esifo le ufa popo mai ia ali male manu alofa ia ona tolu ai le lona wingo tolu tu malo e luo la to sui fai pule ona peru tu foi nei me ia vanga nale pa ingale no matu sa ia i nganga i fo monga numero tolu lena man malo mai ai le sunga la ule male toa ia na mai foi la ia le ma se tasi o Tamaitai e Faatuatua ile vahenga na ia le utatu vai atu le la tolu tu malo i tai wo sui o se tu langa e peielo ia se malu i ona la i sui sa mafaina fili e mai tu tonu lava o le tu malo ia a le la ufa popo i mai si sui o sui la ia mo mo pasene o se me tauana lui tau fo i matosi si la fa nga malo teu le lei ia mana tua nai tua au to fa mai tia i la tou sa mo i malai mai le e ata mai tato matua e ata mai atu ia tato petaian ia ua ese fo ile le tulanga wa nga ia toelo tato sa fola ia mafolinga mai o tato poto pasene alfa tinonga se malo Faafetai Tele i lau fionga i le Failautusi o le tatou ia o vai atu a leu atu ia le tu Tele statai mi o toi o ata penanga ale tatou ainga ba mo le fenga palo tala titi nas tu na o le aso ata e au le amata o na le stala amata le stala isa la fai ia o tatou nei le aso vaile e tapuni foila i le sumalua o nai le to tele na tasi le tu malo ia le foi wa tulang mai matapena le sa fola o se tasi foi o tamali ua leva na le stala i tonu o le tatou ainga ia ma ia foi le asa le stala au le i o mai ia le fionga ia vaele le ua tua le malo ia petaiane ta ia faaloalo ona tai tonu o vaele lona taimi lea ia le sa tau tua ma manga lue mai tua vaele le foi la sa nga lue fatasi man malo i vaele le la wo lo nei tai e sau so o atu ia nga luenga vaele ia mol palo tala titi le uta pena mai ai le tala nga ia lo mia tau loa mo fanua sa fune tuunga sa ia se tau mai tau atu lon fai e umile ngo le ngo o si tatu sui sia anga o lona fai una sia anga ia lona ngo atore na le tau vai mai le tatu afio anga fatu val ia mantua foi o ina le ia nga ngai fomonga numero lua la tuai paia o isa monga le fangoli ia nga ia tuai la ia le sa fune a matatu lava inai i mtavai o nai faltanga loa ia mfatu val afio angala na lo tonu le nga ngai fomonga numero lua le utapena mai ele sa o le ftalinga ia lo mia ia tatu talo ia le tua mo mia foila o tau talo tu le tua lo tatu fa moi pa us toa tu lai mai stoa ai o se tamali o loan tau tu tonu le tatu ainga e ta milo fo ia le fast e tatu ngaluenga fo ia fa la wiloa ia fo ile sa tele tau faku tau pale i vaenga umale a walfa tino ino tatu ngaluenga ia ua mauti no to tasiar sui tatu e to fien sui o le ropipi o le stala ia mantua fo le stala fa fai tai au le ai lo ala tai au males braille ala na ma to mo le tala lo ia le sui to tasi fo i le HRBP le terminate ia a lo ia fo inisi sui e lo mai loko nga fe tonu nga ia po tatou po laitu ia lai lo uma tai au po le braille ia na fai lo statu tala le so lulu lo sunga Tuilaepa mal fa po nga sa mo le ni la fiaf
Faafetai va o le te whanono atu o la so mua iuni e fai le a fo le proponing e fai ia O le aso mua iuni iuni. le fape si se le fua o ye se fu ingo vanga Ia tonu la whamanino pe le fionga tai fono mal palemia ia suia inga lea. Au le aso mua le wa mai ei tusi ai matou e fai ele pre-polling e ta pena atua ai. Ia o na malolole le aso tofi o na fai inga luenga a le ofisa o fai nga palota. O na fai elo tatu palota le aso tonu le aso vareile leo iuni. Ia pe o le tūlanga le iai. Au le si foi la me mana ia. Ia moltou sila fia. O le toe no atia le tangata savai e palota i nei upolu. E le malanga i savai. E le no tia fo i le tangata upolu. Lai savai. Palota foi ai i savai. O le meta ua na le uto e fo i ale mele sa tatu te talo e le amatanga. Ia le lau Taunu'u ia tatu fufuanga mo le whawhaingofia ina. Tau ngofie. Ia le ngata i le o le saonga le mua na i tatu tangata mātua. Ia whatase mai ngase. Ia mai se foi na ia inga toa ngau. Ina ia latu ngā lue whatasi. Ele tau tuo latu lawa maota. E tau o mamao i peo mai poru peo i savai. Ia lai maule vanoa e whainu pālota tu e fo i el fale. Ia le tūlanga fia le nā ni whinga pālota o lo tatu walo tuai. tai ba au ka ngai mai si ui or ta por kalame mar ta Afiafi la vanoa la se me silion ta ua ma tango fie ma fia fa fonga e tatu ele io o ye ta faso la vanoa Ia, mai tauina fo i whainga pālota le no mātu ai sa iai le tatu komisina o whainga pālota. Ia, le no tūlai mai ai whai mālom tū mua le misio. Ia, le alaua le iai le komisina. E lo iai fo i le sui komisina le taiminei. Le sa iai le kionga ia walo. Mapu. Ia, o tū te tele na o lai wa lai tau sa ili a tonu po le masina ta mauai. Ala ta pena le whainga pālota. E la tau o lo iai peanga va o lona ngā lue ton ina ia wha mau popo e uina le iai komisina ma sui komisina ia o leo tatu te mai tau atu lea lava e alu tatu pālota o lo lava mawhatotonga le tapena ina o lea vai liu sa mātou tanoa foi ina o whailipono anafi mai la tau o lo mau popo mau tu ia le whaila o umana mai ia pepa whaatumu mo tatu sui tapena le lei ia mau mahea foi tapena masaini lumo lo ia vaenga whapea, ia mai foi li pote leo, a mai foi ia le pepa matai mai o le opisa, o tapenanga na o le tele ia peta iane, ia na wo a iai mawhaile mātou tala, o lo le lei tapenanga alemtanga luenga, o whainga pālota, e ui lava, ina to ASEA mai le o whatumuina, ia ngā luenga ia te tele lua sui komisina, male komisina, e pēna tātou ngā lui whatasi il pālota o mo watu. Ia, a se tala fia na lausunga Tuilaepa, lo leita penanga le tatu ainga mo le whainga pālota i le aso mua ma le aso tolu o iuni. Faafetai tele lau fitalenga sa le aula fitau i tele fitau le ta minute ia martatai mi le utoe o manatu faalia ia ma le tau fa matala o me mo le nofo silafia o le tatu silafia le atua le ngang faafetai ma lo faafetai ia le tau whaina ia longo pui ali ia o tatu tangata nga tele nei ia a o New Zealand ma Australia i mea lo papeona ai tau malele ai so se Samoa ia manina foi o na foi o falongo ia lo tatu o nu mai la tu o lo toe i tono o tatu o nu mo terminei ia va tia le nei ia manoa e fai sau no anga muli ia ma ta fa to file nei tu la Afiafi Faafetai tele lava e mo mono faafetai atu Tuilaepa ona o tele o tangata wala au mai atia o ile tatu ASEA o faia tu ia o leli tau no mai o fa pea na i tatu watu no ina Samoa ai o leven tau no mai o mtua oli mai o le mena fa o le fela o wala o mai ia le tatu agent le pang o la fo tau ma la fa e mai i le tatu va a foi le o lo le watu nei pola stof o taia ia tonu na so tona o la tofo i lo se ASEA ia pe o atu le vai aso si la mai lausu o pe ia o e tu se le ta fo li le ma o tata fai malo no si fa tas ia pe o ai mamao ina yo pa ia i le fo i suavai a tonu suavai le toi a mata ona fa malo lo mai ia o fatunga o tu lo Samoa ia mai se fo ina isi ngas nisi mai lo mawai e te fia pe fo yo ele mata ala te liuma ai faafetai mo le avanoa ai faatau ila ASEA nei
ia pe tufafua foi la ASEA nei pe na sa no mai ai ia tulanga na ta koko na Taunu'u atu le astonai ia la sevaraile le au Taunu'u atu ai koko na lu se lau na la tuna ia la lu se lau la ave o sia wo le ota lau vala au mai fo i tu ia lau watu ia le si lu se lau ave i sia wo le i o San Francisco ia mena ia lio ia manaia ioe pi fa pena lava ia le alunga o le tatou ioe ia fa pena foi le ngang Faafetai ioe latu le ASEA ia na u fa fo mai le tatou nu ia pi o leu tarno sa o le agent tatou ASEA i Samoa ioe ele o le tupe metau a o fu maloloina ioe parawane ia le so ia va tatou na o lo ioe le la tau o tia va le tau o tatou vai ma ole fatau ino le vai nei ele fatau te tasia fatau pusa ona ole design mai e fo mai lato e tele manuia i se vai e tasi e lua mena nei na design e fa fangu le pusa e tasi o lona winga o lau monthly supply le na ata to tasi i le masina mena le na mo sirfia ina nei masani tatu tata se mai la se stampol ngali se fatai tai tatu pea ia por na mo sirfia a o le foi fa fonga mai tatu nei ia o le tatu koko le aso o tai por temi foi ton saure o katatu i tonu tatu koko ia maluatu ro koko tatu ia mo temi nei lau fionga le autostusi ia sanga anga le leile tu e lo soifua malowola e te tautu ai le tatu banga pa fai o le fast o le malo fo o le malo o le fast Manuia o faiva tatu e feiloa i le vai e sofo tano pe le telefoni e mo temi soifua mai Manuia soifua Tuilaepa soifua Samoa ia soifua ia le na Samoa tu fa fo mai o le o tatu malo muli na o le nei aso ale wo tilo tatu taimi e fia o tu lale to e fe tau le to e tasi alo tu lale o te tau tua ina tuai lo to pa ia lo to malu ia ele ni e tele ase mea o te fia Talanoa i tusa o mea o lo tu le mai i le tatu malo i le taimi nei ia matangata le o tele tangata te wa ia tu e se ngana le o te tira ti o mai lunga tatu sole ia se i un sai mesi ia e se tangata i o kilo ki ai ia le o mai lunga ia tamasese ia o kile lopo anga ngana ia o mai malako lunga i sa i mai lava fa mole mole ia Samoa le na le tatou nanga le afi le afiafi tasa to peselea ia ona foi melolea ia o alatu i le tula muli le to o tatou porkalame tele se vaenga o te fita noa i me o lo tula me pea ia mfala tele se me o ma tarno ia le afiafi ia ma le sunga i le Failautusi ar tatou bang fai mo te me se me na fa Tele lava, e vai ona tulanga, i le soifua mai o tangata. Pana ona manaya, ai mai sele mamalu. O ia maku e ai loa o nava mamataru tau tua nava oe Faatuatua umaia e momi alo toi
e fo'i mai ma le tau sa'afia. O ana fea e ka amata mai ai. Io e kualoa lava tau sana o soi fuai pe Samoa. Pe te alui Amerika sole wane ingalo. E via pea oe tangata i lau anga ku whātau sara. Tau tua nā maoe whautua nā umaia. E mo'omi aloto e fo'i mai ma le tau sa'afia. Si fo matango fie le fionga ia fanana Jerome Cray ia ma le pese na pe un tu fa fo ma iai o le olanga o le Samoa o le ale o langa o le Samoa ia ole na le langa Samoa o le happy o le fia happy ia fa popo e malawalo ia pena ia e au mai atu tatu malo ni aso to e nei minute ia e fa wai la u talanoa i le tūlanga le ua nga iai tātou lo nuinga sa ili se fulu pasene o le 5 se fulu martasi 5 se fulu martasi sui ana iai le o maliu to tasi to 5 se fulu tasi le mea lu su fa popo pitolu 5 se fulu marfa la me tau tiptilo i Samoa o inga la tātou tiptilo i le se fulu pasene o le 5 se fulu marfa e Fasa Vale ai ele te me sa oi e le fa pe fo i o i latou yo e wa o ina le me tau fa masinonga o upu le atunu e poto le tautai ai ele te me le Atua i o lona va mai le se i upu e poto le tautai ai ele te me se ai le atu yama e poto le fa masino ai sasi lana fa unga i le inisio time. Pio le winga tonu le nasa moa o lo tau fetua le tatu tautua ma le aunanga e tau wha iai le tautua e oe. E tele se ngā luenga ale malo fou e tula i mai i le teimi le nei. To e wha tonu folau le se furu pasene lea. Aisia, o le fesili se soo, o le ale se furu pasene o le toru, o le 5 se furu marfa. Aisia, langa foi le ua 5 se furu marfa. Fa fena fa matala le fitu pasene le ua fitu Tamaitai le tūlanga iai ne sa ono Tamaitai le ala ua fitu
e tupu pea le whainumera. E tupu pea le whainumera. A whapewhia nei pea umatu le sili le 5 tausanga nei, ai mo o mia le se 4% o le 5 sumat wha. Ia masa ili pe pasene o le fitu tamaitai. E le whaingofie ia le tulafono, ma le fausiaina o tulafono o le afia ngai ma le malo fou o lo tulai mai. Ai e le taritonunga, talu ai ona o lo iai pia le taritonunga o le malo na tapena e le atua. E le whaingofie, e le whaingatafu ila. E le whaingatafu ila le tamaitai pa le mia, ma le mamalu ar kapeneta. Ona iai nai fesuia inga, ona o lo tulai mai. O le tāua ia Samoa o le talomua le nuu lea o sa anapu le na whai. Sa fata. Le na si mai ia pia whai e le taulanga. Ai mafua atu i le manatu o le whaipule a fisili o le whaipule. Ai wa ai tua o le tua ngai. Le whaipule le nai tua, le ana le tua tonu a o le e tua tonu lava o Tuilaepa. Sa mātou e masani le ia te au whaipule. O te masani le ai. Na ola i vaiala. E mātou ta alo whaatasi fo i le aula kapia vaiala. O te malamalama ai, o te malamalama le fo i atea. Le ala ua tula i mai o ia o le whaipule o le tumalo. Te li lopala se tele o lona taimi na nofo ai tutonu e na tautua ai le fioanga ma le tumalo. Ai o le tula i mai, o ia la le tua o le mea lea na mumusu ai na te enai fuafuanga a le malo. O whanoa noanga le na o lo tula i mai. Mai e lava le nei 5 tausanga. An le whainga malo o lo tula i mai. Whape nei lava o na whai. E whape nei lava o na whai lea umatu lea mea, o soa e lea mea. Umatu lea mea, o soa e lea mea. Ia se vai le onga o mea na tapena i le vai aso le na tene. Lea lava i le ingalo ngalo matu ia whainga na whaia i le fono le pāle mene Samoa i le vai aso na tene. Asi i whautala i le tari le ua maitemine. E le ilonga na pepe atu Manua. O le vai aso na tene i le ma fau o i lato. I le ma fau o le tangata ingo i a Tuilaepa, ma le tangata ingo i a lea le pule. Ai ai ma le sifi o le ma fau le ai tutonu e. Ia la tale tu e fia o iai. Ti ngā tu e morota ma fau. Au vai. O tala masani ai. E mo ia tu e se i le fau. Ua se i le fau. Ai le tu e ave sea le maila mai longa mea onga na whai e ni tangata. A o tūla i mai e whai mataitai. A o tūla i mai e whai mapale mia o le atunu. E mumusu tele so on tala foatu ni tala. E mumusu tele so. Ai sile musa le ana mori mawina e la auli. O upu e talafo mai. Ai o nono tūla mwhai mai e. E fia. Lea la ua no nofo mai ma se e vai o le tuangai. Ea. E se e atu ea. E se e atu i se e vai ea. E mātui ale mea. Ai faafetai ele o sava vai e se e atu ea. Mātuituia. E mātuituia mea sa fai a o nofo. O te ofo. Po atu i ngā mawhauwhaunga. Lena whamanatu nei sui. A le usita ia o minista whamawai mai. Whamawai mai. O le tone, o le pupula, o mata, o tanga, o anga, pe o le sifi. Whea lau sau whai e sifi. Ai matango fia ia te au le au mainga e lau li soa lau pulente nei. O tangata nei.
E o mai a mafaufaunga o latou manatu, e le ni whapea tangata e le o malama le le, a le malama o fia tausanga o pare mene o Samoa. Ala mai tongi mai ale pe a tongi mai a sao. Yo, e nau mai nefe mai se o mai. Se o mai pe tu te loa faise malo, wane. Te ofo le mai le whaasanga mai feto ai mata ma le Tamaitai. O le nā whanua le mele sau whai atu. Yo, an whai mai nei ai. Whamawai mai. A leo si tai sa minisai te whamawai mai. Ia vai la. Faafetai ngai. Pupula mai o le tūla pupula atu i. Wah. E mea o le tangata whaamaualunga. E palasi mai ai lunga pāsala lau. Ia vai. Tatou loa la. O le hare whalea onga lea o mai mo i tatou. E lea o ngā leo langa o le tangata ola whaamaualunga. E lea o ngā le tangata ola whau. Wane. Ai vai e le muta le meo le ola whau. E ti ngā lava na whai atu. Whai ina. Pise me sua malie. Alu atua whai ina. Toe tau mwhai mai. Whai ina. Toe tau mwhai mai. Whai ina. Toe tau mwhai mai. Ua whai ma mea sua malie le meo le ola whai ina. Ua whai ma mea sua malie le meo le tangata ola to ilalo. Pe ua whai ua fia iai. Na tau mwhai ale, au mai le me ti ngā na whai atu e palalu, ai whai a. Au mai e palalu, whai a. Se e atu lai se e vai o le tua ngai, ma le mena no nofo i latu nā o le toa wha. Ai no nofo pe o sifi tangata nei, o le mea sili na leanga. Ua mālolo mā le toa tele o le kāpeneta lea. Na ave ila na whalangina. Tangata i lalo lau te inga o la wia. O fea o iei la wia i le temi ei. Pa le paloka malolo. Lang kamale sa miniska kupe. Se fai ina. Fai ina i se leo se kamalo foi o se fafafine wa ke le masa fafafine. Fai ina sa o le fafafine. Fai ina sa o le fafine. Fai ina sa o le tina. O winga na e whaamatala i le meo lea o le tangata whauwhaualunga. O le tangata ola whaamaualunga. O lona 5 tau matau le tangata lea ingo i asili sa whai ma minista o tupe. Ka loa e matamua mata. Tasi le minista na matua mauti noa lona toi tūlai mai i le pālotan tēnei. Oi. O tangata ringo e asili le 5 tau matau o Tuilaepa. O le whaia onga i lo natali. Sa CEO. O le malo Samoa. I le vaenga o tupe. Nau mai e whaamaurulunga le, mai, ngau le sila le whai. Matamua o le Tamaitai, o le whaia onga. Ai ataulangi mai nei tu langa su e tusi o sili le epa. Le tatu matamata iei. Na matua to i lalo popo, ASEA. E ola whaamaualunga le na ai mawhai mauna taitai. Au le lava e muli le se ori ia mawhai mai o le taitai sili. Faafetai ua toe faatu mai e le atua lona ola. E le i whai me whalea onga. Ua ta tauna tau se e vai. O ta tauna malolo. ASEA. O isi mea i e toi tūlai mai Tuilaepa. Na o mea mata ngā lava. E le toe o e le toe songi i se tūlai mai e whai ma pale mia o Samoa. ASEA. E le o le tuivalea le atua o Samoa. Na ia tau whaataua Samoa ia Taunu'u te Tele o le laulangi. Na ia tau mawhai e pei o le pule o le Palestine o Korea. E mia le whanau o ana whanau le tūranga tau tupe o le malo o Korea. Na manatu na te whapena le whaia o le malo o Samoa. Wānei. Foi le whaia tu e le valea le atua le whai mātua o Samoa.
Atua I fea Samoa le fai mai o le fai atua fai mai. Fa mawai mai. A fai atua sui le tulafono. A sui le are tulafono. E sui according I le mea e mana o ai ina ia aua lava ni toi malu e lua le hero. O te ofo le mawhai na sui le malo. E oi. A fo le pese le nfatu nei. Ofo. Tātou te ofo I mea ua whaia e le atua. O mena whai e le atua. Tasi le mena whai e le atua. O lea. Li liu o le malo e whai. Ioi. Le malo na matua le to e tari tonu wina. Te lota te wala awa to I Samoa ia tau ovo. Le ali sa wa ai eni. O le tala e whai mai Samoa. Ai. Ka malo le makua. E le eise panga Tuilaepa I tai umma le Pasifika. E o le tai o New Zealand, o le palemia o New Zealand, o le palemia o Australia. E le eise panga Tuilaepa. Pe e o whapere tato watu nu pe si ti e le masala fai sava uma o tafa. E oi. Wa nei le mea tangata ola fau ma le ola fa maua E oi. Po le a le fa sapa o mea le fa masinonga le au mai. E oi. O le lava fai atu le tala. A fai o ina ta pena e le atua. O le atua o Samoa. E le to e songi atu le epa e fai mataitai o le malo Samoa. Isia, waonga na me fai I le Taunu'u o Samoa. O Samoa e taritonu e whaavae I le atua o na tangata. E le aila se avanoa o le tangata fau, ma le tangata whaamaualunga. A whapete le A whaina li liu nisi taimi o le I le taimi o le roadshow le nalu ale fast. I le taimi o le palota. O leo te whai atu o tala I ate o Samoa. Sili atu o na toa tele tangata na li liu. I ainga I fōlinga o upu o tala o anga a Tuilaepa. Because I'm the one of them. E le li wina u na leva na li liwa u. I le o langa fia pule ma le whaasau sili o Tuilaepa. O inana li liwa u tele li liu I se taimi o mea ia. Na li liwa u. Ina ua utapena masaili. Ua pisia le mafaufau o Tuilaepa I mafaufaunga whakomenisi. O a mafaufaunga whakomenisi. E nā tia mea, e ave esen mea lea ia te tau individual, rights. E le taritonu le mea o komenisi, le mea o le right o le tangata taito Tasi. E fia pule le mafaufau o le komenisi. Na te umia le mafaufau o tangata taito Tele. A te tiro la e Tuilaepa. Pisia sa o ia ina. Leva na pese ai tatu tautua ma tatu o nanga. Ale mele. Samoa le Taunu'u. To e sila totoa I le mea lea ua watu. O le ane mea. Tolu sui whatauto. Tolu sui Tamaitai. Lea o le a whatauto. E le whaingofie. E Fasa le Vale. Ai le taimi e sa oai. Langa na whai atu ala upur kalame le taimi o le whatoa umar palota. E se a e tam whai le whamasinonga e whawhile mu le Taunu'u o Samoa. Wai pe o le winga na o le 10% lea. Whai mea ia toa while mu Samoa. E leo se tiute ne nao se whamasinonga. E leo se tiute le nao se whainga malo o le whawhile mu o Samoa. Tiute o ai. Mea patino le nā a le atua. O ai le atua le whera. O le atua le nā e whaavae I ai Samoa. E le whaavaeina Samoa I se mea tau o se constitution. Manino.
e manino. Po I tonu lava. E oe. Tau te whai mai e Talanoa mai le Constitution. Talanoa mai le whaavai o Samoa. Lea le whaavai o Samoa. Le whaavai o Samoa ia tūra whono whaavai. E oe. A tatu sa ili ai tua mai le whaavai o Samoa. Mai le amatanga o Samoa. Na mara malama mai le o mea ia. Te whētua ai. O le ngangana a Samoa. E iei le tatonunga. A e whaafonga I pese a toi ina toi mea ta ur toi ina Samoa I aso. E te le malama I le ngangana. Whatoa tau malama ngangana ale Samoa moni. Ina ua Taunu'u le tala lelei. Lea le winga o le tala. Ina ua tā mā vai upu matala. Whatoa maua I ina le mea tau o le ngangana tusi. A, E, I, O, U. Na whaitia mai tangata iau ina ua uwha ina le upu lea o le seseu. Tulou. Whaitia le anga mea tangata i te ulunga na program taluai. A lea la uwha matala. O tele ia nga I wha matala le si upu e lua ma le upu seseu. Upu seseu. Tilo iai. E lua voweli vowels. E 5 vowels o le ngangana a Samoa. A, E, I, O, U. E whaamatala mai e voweli ia. Le sound, e meo le leo. A, E, I, O, U. 5 senses. Vision, o lau songi. Taste, whaalongo. Ioe. A tilo la I voweli nei le upuna o le seseu. E lua, o le I, o le E, ma le U. Fai mai le upu e vai le upu na o le, ioe. Sese. So se taimi e u ai o me I o talinga. E sese I lau whaalongo. E le. So se mea lava e le santa I lau whaalongo. E sese I lau whaalongo. E le. So se mea lava ke ku uifo lo mutu e sese I lau I le taste. Pena. O le uula. O le ne. E te whalongo I le upu a whapeo le saun. O le O le e sauai le mea le upu o le Faa a ye le mea le Facebook le ke va ye e ta uma ye fo linga o tangata. Le fo linga faa e se. So se mea la vai ye le mea fo linga faa fa sia fa mai le upu Samoa e se. O me se uma la vala le yo e fa pena la na va ai ma la fo linga o mea e se I le va ai. O mea e se I le tofo. O mea e se I le whalongo. O mea e se I lau touch. Leila se mea tatu whetauina ai. Eoi. Whe me tanta o Palau Vale, o whatuele o Palau Vale. A ta ili le upu whapalangi whapalala, whapalangi le upu le whetue e te oi. O lea le upu. Wa ai. A o tatou o ili tatu le malu o le atua. Tatu whalongo le tatu ngangana, le tatu atunu. E a fei upu, eisia, me mai o le malu o le atua. O le upu le tusipa'i e le mea o le feusua inga, le feusua I o le tama ma le teia, le tama aloa ma le whawhine. O le ui, e ui sione I asina. E whaaloalo na whainga. Eisia, o le whaai le ngā Samoa. Ai tilo lai le upu whao ngā e le pālangi I lana ngangana, I le whaatusipa'i, I le wharisa. E te whalonga le upu lea o lea, sexuality, sex. E se. Ai a tatou mai nei la te mwhai puni mea ia. A o a tatou a mionga ma mea sili atu na whai. O le ala le mea tatou e whai. E tu usa o ale ngangana I le taimi e tatau ai. Ioe. E iai le taimi tala whea ngai. Ioe. E mele upo ta. Tau le tāri tu o le vale. E le whapeo te alatu I o le mawhawhau I. Ai tau whiwhi le mu e te tau fo ina la fo mai le tala.
E te tauna whai mai se tala. E te aisia, e whapena winga o mea tau o re tangata oea, o re tangata ua iai le ola. Ia pe whapena. O foi tua o tatou porkalane. Sa moa le Taunu'u e. Au e whaafonga mai. Se ilonga e sui se tai o le hero pipi. Tua tatau toi manatu le. Ai a toi tūra i mei foi le hero pipi o le latou tai la valia. Samoa. Awani toi tua i se avanoa. E le toi Tuilaepa isia. Le no fai atu la porkalame taruai. Fia me e tupunga mai le tupu. E tupunga mai le tangata e loa lofa i lona Taunu'u. E a lauri. O lona tama, o na anko sa fai mo la tau le wharefono lea. E lona system, le meo lea, o lea lofa i a Samoa. O lea lofa i lona Taunu'u. Ai ala Tuilaepa. O lea le background o Tuilaepa. Na o siana background rare na. St. Joseph, Skorsipi, la tumakeli. Ponga background o te loai. O se background e te loai le me ta o lea lofa. E nada. Le se me ta o se lofa. Na o le mea la bo le mafau sa ili le poto sa la lau. Alu atu faaftu na i fwe numera. Fwe mai o le tangata poto. Lea le mea na tu e o iei Samoa. Le mea ta o tangata ta ia Samoa o tangata e poto e ruatu mwhailonga. Ma le tangata ta ia Samoa i le tangata iai le ata mai e alofa i lona tangata. Umai nala por kalame. E a watu whaafesili whapena. E oi. Na tautua mo e. Mo i tātou mai an whalongolongo mai le ASEA ma le por kalame. Mo i tātou mai na whalongolongo mai New Zealand. Mala awane i le orua Tasi. Lua i valua. Tolu ono o Tasi. Te whafonga mai. Mo i tātou umaolo fia maua le ASEA i tono New Zealand. Mala awane i le orua Tasi. Lua i valua. Tolu ono o Tasi. Mo i tātou i Australia. Fia maua le vai tātou i Australia. Mala awane i le o tolu wha. Wha lima wha. Tasi wha, tasi tolu. Te whafonga mai. O tolu wha. Wha lima wha. Tasi wha, tasi tolu. Australia. Tātou i lesi numera i tonu Australia lava. Mala wane i le ono tasi wha. Tasi ono tasi. Wha lua fitu, tasi lima. Te whafonga mai Australia. Ono tasi wha, wha longa mai numera na ilo ele le vaenga Australia e te wala au i le numera lea. Ono tasi wha, tasi ono tasi, wha lua fitu, tasi lima. Te whafonga mai. Nisi numera Australia. O toru wha lima wha, tasi wha, tasi tolu. Nisi numera, ono tasi wha, tasi ono tasi, wha lua fitu, tasi lima. Mo i nei Amerika, he wala au mai, io e maso se stete o Amerika, o tutuila manua, o Amerika Samoa wala au mai i le lima no lua, tolu fitu o no lua. Te whafonga mai, lima o no lua, tolu fitu o no lua. Ia, o numera na e te maua iai le ASEA Samoa, io e oro whafonga mai, au tele ianga i lo ututilo atu le taimi. Tare taimi, e oe. Ua umai I maro taimi, toi titi lava umano taimi, toi luas fumaleono o minute I te toi. Tātu peselea, umano peselea, ia ona patulole le vaenga muli o lau tautua moe. Selena ole inu na ole le wan pa sa lo pa solo atu Niumata
Bago dia solo toy ata sopi ate lava sana tu pelo tanga. Tukuleng moto, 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 tukuleng moto. Mai ole susu mai itu pak solo Atua ole tene solo ta Afiafi Vale ai Samoa Vale la rona Tupa'i loa si tene o ia samba na ina musika Tele asale masalo Tasi ola Tupa'i ele bisi sampai panaia tukuleng moto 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 tukuleng moto. Ai si solo itanga tata atia potole yang ale wa pa ila ta male potoi na ele tele se pipa akolinga mai pa vale wa mabulo na ai ngai na ko sa ini kusina malo si tele tale pipale tukuleng moto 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 tukuleng moto. Talo falava le si fonga tai o fo mai pia mana ta mol nei tula. Ua so ai nei sa mo a tol ta mit sangal au fai tui. Tui pui o covid sulu iva e pe on sa no le office silang lango. O le mtanga lu ngol so fu ma lo loina. Dr. Thompson.
O le whaatau o le tuipuipui o Tasi le wa upenga malosi, e te atua isi ama o le whaamai. O le tato tūranga tato tūwinga, mai aso le te ale sa whaamai ai tūranga kone o le tāwilo i umahi oanga. Ia umai a umai ia vaenga i le ponu e whapesa vai. Pea te dao manono ma polima, ia roa mai a uso o uma o ponu. Ia Samoa o tāwilo ai, ia tato teams fo i mo le au whenga ruenga. E whaatino ai tu i tonu umahi oanga, whale aunga. Biasa kama umai ai nātu e mata le lima tau sanga ai unga le matua le ngata le tui mōmua, tui lon ua ia e whapea fo i pusta. O le teminei o lo whanga solo pe tui, le whapea se siwa mai a ia tokalame le ona le whaie, ona le tui whaia la i o tui, le o lo whanga solo pe tui, i so se whale mai whai tu maro, ia whapea i nei tato ofisa tonu mtotua, ia mai tangela rua. O whaatino e lava tui o COVID, mai se ai lato e le whaia lava se tui mōmua, ia o le tui lona rua, ia po le tui whaopopo le tasi o pusta, i le teminei, ia whai lava sto telo le mano le Taunu'u e le ia o mai lava whaatino ia tūlanga ia, o le teminei, i le ua mōmua lava pai kupero lato ua mae, ia tui mōmua. O waiva sifuru ono pasende le iba suvalo pasende le tūlanga o iei latu o mahea o na whai tui mōmua o le COVID-19 malipa. Matatuale le lima tausanga ai runga le matua. Tono Sanft-Levy ia o lewa ia so ia mai se breakdown fo le kau ula kau age group. Te olona tūwhatasinga na ia tūlanga tui mōmua tūlona rua ia fiorolo lava i latu o ele i mahea whatu Patino tūranga lea. Ia na iei le gato sikupan tausanga na irunga matua ia lefta aiwa sikutolu pasende le Faataua whai. O le sulua na isikufitu tausanga matua o lefta masikupan pasende le Faataua whai o lato o mai. Ia malelima i le sikutasi tausanga matua. Ia le ufta masikupan pasende le Faataua whai o lato o mai a Patino ia tūlona rua. Peitai o lo o iai lava foi. Le pasene la itisi o tangata o le tātou Taunu'u, o lo tau ave pea lo lātou talitununga ma la lātou wai ata tau. O mai ai nei, e le ofia mana na o lava e whaini o lātou tuipuipui o le COVID-19. O tangata o lo o maliliu mai le wha mai o le tātou Taunu'u, e ao fia i lātou ua uma tui ta tolu, o isi ua whai tui ta Tasi, ma le vaenga iai isi ngase mawai. O maliu le tamai e tolu, wha mawina e le whaiani o lātou tuipuipui. O le vai aso le nei le na fola le fionga minsta o fito i tonu i ngā ruenga Faafetai i New Zealand ma Australia e toi whafo i mai ai. Le tusa o le lua se lau o lim Tamaitai i lātou Tele tau sia tu la fono po kalame o ngā ruenga Faafetai ma toi whaamanino ai le minsta le fionga le Taunu'u Wayne so o yalo le afuanga o le whai unga e toi whafo i mai i lātou ta uelunga. Ia o tele mai ta watu. O le whai le la sauni, o lo a mai umai lātou e o mama le lua se lau. O la to e faafita oli i le por kalame nei. Ona le mawhaina mai te to Tasi o la to ona le ai o di ba ta punia ma poras. E le mawhai ona au na Vale lo tangata au mai. E le ai faaputu. Ma titilo ei pele fai o to su ia to telo la to. E le to su. Ei foi la to sa o single. Ai o mai nei. Ya, o efe. O sa mo efe. No ya o le uma sa tupu whapea. Ia leo sauma mai no na alo mai ngā dono Faafetai nei. O le whai pu onto e hawai ai. Ale ngata i lea, o o pātu manto se furu ma le balu i hato. Wha Manuia i le tūlanga. Tūlanga leo le afu ua. O le ua wha Manuia ina ua. Elo mo ina. Ia e no whai o mwhai ngā lunga i o. Wha Manuia ia. Ia tūlanga la i. O le whai o ngā tō whatino ina ngā luenga ia. Le lai a mai, o le onga ia, o le situranga tō whionga. O le tina malwhanau, ai ti tilo tu Facebook, o le whai pui ponga i sila. E le kitana ina, e whai pui ponga. O la tō whan o nai matua, ia po nai tina fui, sa tainia ia forms ia e palia ia aru non tō roi. E uto e o mai, o te atole consent form. Ai le fai ona fai pena se tau ona i
ilo le lei ma mai se li poti mai o e ana la sau fa jo de ba de mai o vai buse na fa ta ni kuma ya ina to o mai o nga onga ia e o ma fuai ona to ti tiro ta to fina ma to ilo o video le program le lei o mai ana fa ma dia kabineta sa ave ta sanga kabineta ile ya mai se komiti fa pitoa e ilo ina be review ina program ole anga tunga ole ana fa tondu ma fa tanoina fa foina ole le ilo o komiti o fifia e afia ina tanga venga ma baenga ma oti nei le la o mo na fa ma dia mai kabineta ia komiti o la ilo ina le la ma tanga venga ile vai aso e ilo ila tu langa le leo no yen tanga venga ofisinisa la Manuia malai ko la tu la ti te ia komiti tanga lo ngoti na Tamaitai a tina yo no ang so tai tanga lo ngom ta u ta vai fafo ta fa ta wa inga ya ko por kalambio nga venga fa vai ya pe no fa to ni na iri ka peneta man tanga venga bis tanga venga ala Manuia malai pa ina ia fa tino ina ola to e tanga ia e fa ta tia ina la tele lo yete mi ne Le fiong al minister le tinu uso o yalo Wayne Fong. Ngā lulue mol Manuia sa lilo. O le mautau avele na o le tolo mua le fiong o sa napui sa fata le fai ungol vayaso. A ulumana ia ile sao chinale so fito me. O le tolo mua le sa napun fa Taunu'u le maketi funga lei maftau ile le yai. O pisi o fa taunga o le fai ungol vayaso au tapena ile aso tina. Ifa maunga mai le ofisa o fa mtalanga le malo. O ta uai il Failautusi o le asosi ta elenga toma. O le wha moe lean ta pena mai lava il truso le whama sina o tuanai. Mlangolongo ina ele malo lean Faafetai ai ele presteno le asosi le sunga le ana la. Le sao o le malo le lato wati nae. O le Taunu'u Manuia o le talomua le fio anga le fuina mo le mawina Faafetai e fionga le minsta o Faatuanga mawhai ngā whaiva. Le sunga la auli le mali e toa pula te vau le watea pula te vau fosi Schmidt. Ma momoli lana whaamalo si au. I whai Faatuanga o sa napu e tau mawhai mo le lei o lo lato a inga ai o le nuu. Faatasiai, ma le taua o le maua o tau mawha ai o le lava, ma le whaawawa i pēr o na ave o stasi o la ngā tupe mo le a inga ai o tau mawha pale ni o sa uma. Taimina e lua se fulu isi talo mua leo lo whaasolosolo o tua i o almasino uni. Le si ufonga tai o fōu mai e pia maana ta mua Manuia tuenga o le neifo yaso. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Tuna Market it's a tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale ma moe, supo ma moe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masi usi upipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile Rupios Junior Market it's a tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Vale te se nei mau Afiafi mau le tama Vale lau ulu nei tala Le lau whaifa pito te tonu Vai ma sai pa peo se komu Le la mai loa o le tama se whaala
Ngā pese angi so le ngā reo Sofia ai le maua. Talo fai. I o le alo manatu le nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai sea ka mare i o le matua a inga se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia le uka ku ni ia tunu. Ia. Ki kau sila fia se whale mo i. O le nā fwena tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Tunes Market. Le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o san le au Rupert Junior Market. E tatonu o re ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e wha maria ina lo whina ngaro malo loto pe ai a fio atu matana atua au, ili El Rupio's Junior Market, ili ai o Long Beach, pe valau le telefoni o le lima ono lua, lua wha fitu, tasi iwa, valu valu, El Rupio's Junior Market. Ya, yoi. Nisi nā vaenga o whasalong whapis. Nisi vaenga muli o whasalong whapis. Nisi Samoa ta tele ianga ia tu vaenga muli o tautua. O le vaenga o le financial o le life insurance. O le ingoa o le life insurance o le first financial security. Ia po le FFS. Msalo sirafia nisi o tatou. Ia langa product o langa product ka kia lava le insurance le ka ua o le IUL. IUL stands for Index Universal Life. Pau foi la le insure e iai le vaenga le la Talanoa Atua i te ua o le living benefits. Living benefits e mawhai ona e talamaia i a lau tupe ua nyoe e whaonga a e soifua. Yo, mena tau Paulo company insure e elto inga vaenga na mate Talanoa to isi temi o mua o le vaiaso nei ia male o la fafsota iai living benefits ia o le na e mawhai o na whaonga a o e soifua ma o wola pea le ale me whain whaonga le tupe ia po le policy a tatou le ua te unga tupe nei tutonu le la fai mai e mawhai o na whaonga e le ngata la o living benefits a iei ma le vaenga ta ua o le cash values la mua e mawhai o na tala mō whaalawe whafose a iei ni mō ni whaalawe whafose po se maliu po le ase e mwhaifula o na e talaina mai tua ia lau vaenga ua uma o na tuina tonu ia i le vaenga leo le life insurance vaenga o na lua e fesoa soani mō le retirement o tatou ia le vaenga leo le cash value ia values o le life insurance lea ia e pe o le sotofi universal nei mati Talanoa Atua ia ma le sunga e ratami e malama atili ai le vaenga o le insure lea mo tatou uma tasi le vaenga o tatou ioe e iai le whairi la life insurance e le ngata o le company sa ioe na o whengalungai ia o lo iai fo isi insurance i kua ese o lo o iai ia o le wha moe lava le me fo lele ia aua ni toi tinga ainga ma whanau i le teimi e wala au meita i te tatealu i o talu ia ae ua iai laka life insurance e tango lima iai tamaiti ia ma ainga e whaonga i le toi teimi o lo taita o lai le lalulangi nei e tasile me te taunanga i tatu tangata o le whaia o meni o life insurance mo le sila fia whafsota iane ia le li o ratami fatilua i le iwa fitu tasi tolu o tolu whafitu tolu lua e whafonga mai whafsota iane ratami fatilua i le iwa fitu tasi tolu o tolu whafitu tolu lua ia pe whafsota iane fatua ia siri fatilua i le lima o tolu tolu lua valu whaono whaiva. Lima o tolu lua valu, whaono whaiva. Ia, pe o le vaenga muli le nasa moa e whafufunga mai, o lo iai le mata upu o lea ua i lima o le tatou, o le malo, le kapeneta, ia, ma le li imtamaitai, e a fua atu i tonu le tatu tautua ma le unanga nei, i e pei e watu whaatala sua se valele la Taunu'u.
ai le o le nā la le matu whaatangisia I Samoa. Ina ia whesoso ni mai Samoa e create ia se money app, o le app le na o lo whalangolango I ai, e direct ai ia le tautua a le diaspora. E pe masani anu Talanoa I le upule o le diaspora o tātou tangata tā ape, o tangata ua o ese mai ma Samoa, o le tātou maala e lafo sao I le app lea, e aru sao I le government of Samoa. E le aise sina te ua se tupe I whafonei, na paune me o le wha mau, o matou, ma so se Taunu'u, o le wha moe, o le anga I sao lava, e whai I ai le whaatatau a le maa, ma whai ona mawai se vaenga o le waalele, am whai tu tongi ai tālafu le lei, pe o le wha moe le na o le money app le ua taru sangai le tātou ala leo ma Taunu'u o Samoa Amerika nei, ina ia whaingofie mo tangata o tātou Taunu'u e omi mai ai lo potu moe, omi meru whale I lo e alu I le Western Union, po lo e alu I le bank, ia ele whaingofie a walana. Ua experience e mātou tam whai e lafo tupe I Samoa I le tūlanga o le fisosoani ai I le fasi le vaitaimi fo I o le palota. Ele whaingofie. E umi se taimi o transfer le tupe from bank to bank. Ia e charge I nei al watu I Samoa, wale atore tino tupe na watu nei, e charge I nei to charge le tupe I Samoa. Ia pe o afuanga na o tarusanga I se app, ia e whaingofie, le ngata le whaingofie le tangata Taunu'u, ai tasi lea la tupe vavera tātou Taunu'u. Ia pe o le tau mwhaingatu le na ale nei ala leo ma tama whanau Samoa I le nei ai o California, ia mo se au ala vave, ia e mwhaingofie, mo so se tangata Samoa e sala lau solo I le lalolangi. O le wha moe le na o le whiau, ia e tau mwhai atu, ale nei ala leo ma tam whanau uma, ma le community a Samoa I nei Los Angeles ma California, ina ia mawhai ro tātou Taunu'u, ia o nanga I mai I le malo Tele America e create, ia se app whapena, ia e mwhai ai o na sa atu le Manuia, ia e pe o le mawhauwhaunga e sau I le nuu o le Atua, o le tangata totoe, ia po remnant, ia ma diaspora, o tangata diasporas, o I lātou taape, ma remnant, ma I lātou e whaamuli na totoe I le nuu. Peo I nā sa wele moe mitinga lea, o tangata na whata ape, o lo lātou Manuia I la le tino, na toe sa ati uma na Manuia I Israelu le nuu o le Atua. O I nā sa wele vision lea, ia e nā sa wai, ia le mawhauwhaunga le talosia, ia tali mai le kapeneta, ia o le wai ao le kapeneta, le tamaitai palemia, le tamaitai minister tupe, ia pa wale o le tatalo, le ua tapena fo ila le matou community LNA, ia e no fusauni, ma no futapena, o le taimia e sa wai le app, ia au a matamea fo I le tu iei o se leni tutonu, ia e pio se me whapena sa moa au e whawhawhunga mai, o lo tātou sao lea tātou o diaspora. Tātou tangata ta ape le lalolangi. Po lea le whalangina o tātou e whalangi ai po le tangata ta Vale, po le tangata taa, a I o tātou ta taa ia. A ua iai so tātou sao I o tātou whioti atu. A ua mawhai o na tutongi ai se ai tā lafu o Samoa I lo soifua mana ola. Ua mawhai o na whatau ai se waalele o lea Taunu'u I lo soifua mana ola e ui ina o tātou ta taa. E ui ina o tātou ta ape le lalolangi, ia o tātou te patau la I lava, I le Taunu'u e pele ina ma pele ia I tātou. Ia, e pui o le vanga muli o la u tautua mo o e Samoa, e a nga I lava I le whainga malo o lo tūla I mai I le temine. Malo le Faatuatua, malo le loto Tele, malo le finau. E uia ina o mai I ungo nisi o toe whaamasinonga, na whaatalitali I ai le Taunu'u peitai ia o le nā. Tātou te tilo I ai o whaamanuianga. O le ale tali mai e whaamasinonga, tilo I ai la o fionga I le tamaitai palemia, ma le mamalu o li im tamaitai o le kapeneta, o lau kapeneta, ia o le le palemene lau fionga le Faafetai,
Whionga te fono o sui fon fitalai, ia mai tatou uma. Tau te tilo iai i le whai unga ua mai, o se blessing, o se wha manuianga, mo i tatou uma. E ui ina wheu, i le tau tilo ma le vava ai atu iai, ai a tatou tilo iai o wha manuianga, ia mo o tau, o le manuia fo i le nā, o lo tatou atunu. Manuia tele, lau whionga tamaitai pale mia, na kapeneta, mai se fo i le tua ngai o lo tau ma whai mai, ia a ngai le malo i le me manuia ai. Ai leo le ngai o le malo i le me te manatu iai e te toe umia le pawa ma le malo sianga ua uma o tau taimi. O mai a ngai le malo ia maua se mea ia whaatupu manatu i le malo mea na ta uri tua ngai. Ave mafaufonga, whaasoa o tau manatu ma mafaufonga. Ai leo le tau mwhai e lama se mea ia whaale tonu ai whai unga whai ia matoe whaale tonu tuai le malo. Lango o le malo o tātou uma. Manuia whenga malo, manuia o tau le tua ngai. Ai leo le toi tau mawhai o tau isa ili so tau wawanoa. Ai sea, sua malie le meo le whai atu. Whai le melea, tango atu i tupe, ioe. Wa uma lo tau wawanoa. O wale si teimi tau te toi mai toi tilo, e whaasoa lo tau loa, ma lo tau tamai, i le whainga malo o lo tūle mei, i le te mea. Tā tau le whainga malo, i au tau loa o nā alo lofa i a Samoa, malan maona tangatanu. Tau te alo lofa lo i a Samoa. I le tau te maali liua, tau te oa matofi mai tau tu malo. Awane i tau mawhai e sa ili manuia o le tangata rawaia. Awane i tau mawhai le tangata sa ili o na manuia. Sa ili le manuia, e manuia i le lau te lenga o le atunu. E sili na wha manuia o tau e le atua. Au tau le manuia, e manuia o tau whanau. Ina ua moni lea, ina ua moni lo tau alo lofa i le atunu. Se manu e tofu le tofe, pe ana toe tura i mai le vaenga sao lato wa aia Samoa, i tau sanga i tele. Manuia tele o e Samoa, manuia Samoa i lau whaafonga yo e i le teminei. Tatu toe wheroa i le temirawa nei le aswa tai au. I le tatu porkalame masani o taua o le tautaiae le au onanga ma le mapu maia i whale nei. Pe telo msangala ia ma le sunga i le li o le fionga ia taura papa i taula ia i le porkalame atai. A mora teminei. Ia. Whamaruru atu le tunu. O whele me o puele ngangana o whele me o le tautamari iai ia ni winga fo ia ni tanga ni anga i lunga nei. Ia e mu ala vale vau lau tau o ona. Whamangalo le tautua lau si fonga le tai au fo. Le whe fo i me o le a io e Samoa le atunu ue e poto le tautai. Ai le atua i o lona vaa. Toi sau fo i malama, tatu toi whilo ai. I le lofa maleanga le leifa asoa o lo tatu. Tua mora teminei, so i fua ma ia manuia o e Samoa.
every attraction, every experience, tested to make the best. Goodbye, my Feleni, ole aotea. Ola ole Fasa, eli pole belepi. Ei hala mai Samoa, siota ele ele. E mana tua vai pea, le autase. Oh, I never will forget you. Samoa ni Faatuatua. Oh, I never will forget you. Samoa ni Faatuatua. Say Faafetai, my Samoa. Say Failautusi, Faatuatua. They all Susana, so sorry. At Faafetai, I Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa ni Faatuatua. Oh, I never will forget you.